Mate Maʻa Tonga, Tonga, poupou mai, poupou mai, kiss, kiss, ko mai, kiss, ko mai, ke vele vela, vela. Mate Maʻa Tonga, Tonga, ke poupou mai, poupou mai, kiss, kiss, ko mai, kiss, ko mai, ke vele vela, vela. ʻAho ʻo e fiefia mo e hiki mavava. ʻAho ʻo e maʻalali ʻo Tonga kotoa. Ke maʻimoa ʻo e tau koula. Kei lako e fie fai kuonga. Pekina ʻasi e tatala monū. Ke monū moni tonu siʻo kahaʻu. He taloni ʻo e ʻōlita toputapu. Kalauni kuo liki vai ʻi Fangatapu. Tangata ke tau ue, seuke he lopa ʻaione. Tangata ke tau ue, seuke he koho ʻaʻone. Palasi kuo liua ʻe he Tuʻi Haʻapai. He mokoi kuo toa ʻe he fanga ʻi Hesi. Lauaki pulu mo e lea ʻa e tohi. Tali hota tui mo fakafetaʻi. Tangata ke tau ue, seuke he lopa ʻaione. Tangata ke tau ue, seuke he koho ʻaʻone. Tangata ke tau ue, seuke he lopa ʻaione. Tangata ke tau ue, seuke he koho ʻaʻone. Tangata ke tau ue, seuke he lopa ʻaione. Tangata ke tau ue, seuke he koho ʻaʻone. Potu ʻi he laʻā, papa ʻi he langi maʻa, Fine Tonga ʻoku haka, pea toli e kakala, ʻo luvaki e vūlangi, ʻo kamalu e efiafi, taki e manatu ai, ʻalu kae foki mai. Potu ʻi he laʻā, potu ʻi he laʻā, papa ʻi he langi maʻa, papa ʻi he langi maʻa, Fine Tonga ʻoku haka, pea toli e kakala, ʻUluva ki he vūlangi, ʻo ka malu efiafi, ʻaki e manatu ai, ʻalu kae foki mai. Siʻi pua ʻene fisi, ʻo ngaohi pē he uini. Lau kau ʻa mahiki, manu ʻo palataisi. Tuʻu hifo muʻa he, manu ʻo pame. Vaʻingaʻi he siale, sei ʻo katakape. Tā ko e sola ki Selusalema ki he PA. ʻEla ʻela pi, hiki e fonua ki he tumutumu ʻa e Pasifiki. Pea he ʻikai te ta mavae, he ko e vaili pea ʻatamai. Lata ai kuo siʻi e taimi ka ta mavae. He ʻikai ngata siʻeku viki, meʻa atu ki siʻono fakaʻosi ʻilo pea polopolosi ʻo pesikoti ki he ʻunivēsiti. Siʻi pua ʻene fisi, ʻo ngaohi pē he uini. Lau kau ʻa mahiki, manu ʻo palataisi. Tuʻu hifo muʻa he, manu ʻo pame. Vaʻingaʻi he siale, sei ʻo katakape. kau helo ʻo e ʻOtu Tonga. Mālō muʻa e Tuliahau, kai ʻa Siliva ʻe maʻumaʻau, te u nofo pē ʻo na loto atu. ʻOku mou tau e taulanga, pea Mapufukaʻoloa Siono pea ka. ʻE Valau kau, ʻi he fakafiemeʻa, fanongo e vanai ki Tafevai ko Lelea. Ko ʻOtua mo au, ko Kahosalusalu, ko ki Fale, kae ʻatā mai e kau kakai siʻi kei tuʻu mai mei tuʻa, ka nau hokohoko mai ʻetau polokalama. Toe pē taha kiʻi miniti ʻe 5, pea tau kamata, ka leva ke ʻosi mai ʻetau kāinga, ka nau siʻi kei tuʻu mai mei tuʻa, kei fakasio mai pē ʻi hotau taimi tau kamata ai. Mālō. Kole fā tau lotu, tau hiva ʻe 421 himi, 421, fakamolemole ka mou meʻa pē ʻi lalo. ʻE ʻEiki ʻAtua, hoʻo fuʻu kavenga ē, tuku ke fua he ʻOtua hoʻo meʻa kotoa pē. ʻOtua, hoʻo fuʻu kavenga ē, tuku ke fua he ʻOtua hoʻo meʻa kotoa pē. ʻE tuku pē ki ai hoʻo ngaahi meʻa mamafa, te ne poupou ho ʻatamai mo tofa ho hala. Tuku pē ki ai hoʻo ngaahi meʻa mamafa. Veesi fakaʻosi, ʻE, ʻoua siʻi tālaʻā, te ne mafai hoʻo meʻa. ʻE lava pē ʻa e faingataʻa, ko e puli ʻe fuʻu eʻa. Folofola mei he 32 e ngaahi Saame. Moutolu ʻi he Siasi Uēsiliana, ko e folofola pē ia pea mo e talanoa ʻo e ʻaho ni. Te u toʻo pē mei ai e ngaahi veesi. 32 e ngaahi Saame. Monūʻia ā ka ko e tokotaha kuo fakamolemole ʻene talangataʻa, kuo ʻufiʻufi ʻene faihala. Monūʻia ka ko e tangata ʻoku ʻikai lauhia ki ai ʻe Sihova, pea ʻi hono laumālie ʻoku ʻikai ha kākā. Ko koe hoku toitoiʻanga, te ke lehilehiʻi au mei he ʻefihia. Te ke tuku ke ongo mai takatakai ʻa e mavava fakahaofi. Te u akonakiʻi koe mo hulu ki he hala te ke foua. Te u faleʻi koe ʻaki ʻeku hila. ʻOua te ke hangē ko e hoosi pe miuli ʻoku ʻikai hanau ʻatamai. ʻOku teu ʻaki ʻa e piti mo e noʻo ke puke, naʻa ʻikai feofi kia koe. ʻOku lahi ʻa e ngaahi mamahi ongo ʻe hoko ki he talangataʻa, ka ko ia ʻoku falala ki he ʻEiki, ʻe kāpui ia ʻe he ʻofa. Mou fiefia ʻi he ʻEiki, ʻa e kau māʻoniʻoni, pea hākahaka, ʻio, mou mavava kotoa, ʻa e kau loto totonua. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua ʻo e māmani ʻoku mau fetangutuʻi ai, pea ko e ʻOtua foki ʻo langi. ʻOku ke aoniu, ʻoku ke fakaleveleva, pea ʻoku ke pule tāfataha. He ʻikai toe malava ʻe ha tangata ke leʻeia ha tuʻutuʻuni aofangatuku ʻe fai he feituʻu na. ʻO hangē ko hoʻo tuʻutuʻuni e ʻaho ke mau kamata ai, mo hoʻo tuʻutuʻuni ha ʻaho te mau foki atu ai. ʻOtua Māfimafi, ko e māmani ʻoku mau ʻi ai, ko e māmani ʻoku feliliuaki, pea ʻoku talanoa ki ai e folofola mo hono kau punake, ʻoku hā pē momole e ngaahi toʻu tangata, pea ko ʻemau tolonga ʻoku taimi siʻi pē. Fakafetaʻi pē homau laumālie ʻoku ke ʻomi pē e vahaʻa taimi ke mau moʻui ai. Pe ko e hā hano lōloa ha taʻu ʻo e foaki moʻui ʻoku ke fai maʻa homau faʻahinga, ka ʻoku mau fakafetaʻi atu he ʻofa pea mo e fuʻu koloa kuo foaki ʻe he ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, he efiafi ni naʻe fai pē hono matuaʻi. Te mau ʻi he holo tukuaho he hala maumau koula, ke tālanga mo talanoaʻi ai ʻa e ngaahi pole ngāue ʻa e kau tamaioʻeiki ni kae ʻumaʻā e kaunanga, koeʻuhi ko e Fale Alea ʻo e fonua. ʻE ʻOtua Māfimafi, meʻapango pē he ʻikai te mau ala malava ke fai ha meʻa ʻiate kimautolu pē, ka kuo ke fakahinohino kimautolu. Ko e meʻa kotoa pē te mau fai, ʻe malava ia ʻi hoʻo tokoni mai. Pea he ʻikai te mau lava tuʻu pē ʻa kimautolu ʻo fakafalala ki homau fakangatangata. He ko e tangata kotoa pē, mo e fefine kotoa pē, mo e meʻa moʻui kotoa pē he māmani ʻoku ngata. Ko koe tokotaha pē ʻoku taʻengata, pea taʻengata. He ko koe pē ʻa e kakato, pea ʻe fakafalala ʻemau lavameʻa mei he tokoni ʻe fai ʻe he ʻAfiona. Ko e talanoa ʻo e efiafi ni, ko e talanoa ki he nonga naʻe ʻinasi ai ʻa Tēvita, mei heʻene falala ki he ʻAfiona, neongo e lahi, pea fele mo fafo ʻa e hala faingataʻa naʻa ne foua. Pea mei heʻene tutupu, ʻo aʻu ki heʻene hoko ko e tuʻi. Pea ne liukava ʻene moʻui, ʻo ʻikai te ne kei hoko ko e ngaahi meʻa ke tokanga ki ai māmani, kae hiki fononga ʻo ne faʻu taʻanga, faʻu saame, pea moʻui ai e fuʻu tokolahi. Kae fakafetaʻi, kotoa kotoa e ngaahi lavameʻa ko ia ʻoku fakamoʻoni mai ʻa e pēteliake, lava kotoa pē he tokoni ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ko e pole ngāue kuo fai ʻe he ongo tamaioʻeiki ni kae ʻumaʻā e kaunanga, ʻe fakafalala ia ki he tokoni ʻa e ʻAfiona. Pau ke falala kakato kiate koe, pea meiate koe ʻa e ivi mafai, pea ʻe malava e meʻa kotoa pē ia mei hoʻo tokoni mo hoʻo tataki. Talanoa ʻo e efiafi ni, fakatauange ke lilingi mai ho Laumālie, fofola ʻi homau lotolotonga. Pea tuku ke fai e talanoa mo e tālanga mo e fevahevaheʻaki. Ka mau ongoʻi ʻoku fakatupulekina ʻemau ʻunuʻunu ki he lelei ʻoku finangalo ʻa e ʻAfiona. Ke ʻoua te mau fakalongolongo pe tanu ha lelei, ka mau talanoa maama he funga hoʻo ʻafio ʻi homau lotolotonga. Pea ke mau fefakamoʻoniʻaki, ko e meʻa kotoa pē ia ʻe makatuʻunga ʻi hoʻo kau mai. Tāpuaki mai ʻa e feohiʻanga ni, fakatoka e melino, ʻomi mo e maama ki homau vahaʻa ngatae, pea ʻomi nonga maʻa homau laumālie, koeʻuhi ko e fonongaʻanga ʻo e efiafi ni mo hono polokalama. Mau momoi atu he efiafi ni, mo hono kaveinga, kae ʻumaʻā hono ngaahi fatongia. Kapusi ʻa Sētane, patuli e fili, kae tuku ke mau talanoa fiefia he huafa ʻo e ʻAfiona. ʻI heʻemau feʻasiʻaki ko e hā ha meʻa ʻe lelei ai ʻa e langa fonua mo e teu tangata ʻoku fai he ʻotu motuʻa ʻofa. Meʻangāueʻaki kimautolu he ko eni pea fai ki he kahaʻu. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. ʻOku ou fakamālō heni ki he tangataʻeiki faifekau pule Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Vāhenga Tofoa, ʻi he lotu lelei mo e lotu mālie ʻoku kamata ʻaki ʻetau feohi ʻi he efiafi ni. Kimuʻa ke kamata ʻetau polokalama he efiafi ni, ʻoku ou tomuʻa fakatapu pē muʻa ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia tangataʻeiki faifekau pule mo haʻa lotu. Fakatapu atu siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, sola mo ha vūlangi, ke lava meʻa mai he efiafi ni, ʻoatu e fakatapu tuʻa kiate koe. Kae ʻatā ʻa e efiafi ni ke hoko atu ʻetau kiʻi polokalama, ka ko e polokalama fakaʻosi eni ʻa e fakafofonga ʻo e Tongatapu 7, ka ko Paula Piveni Piukala. Tau fiefia foki heni mo Māteni, ʻetau kaungā kau ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e sea ʻa e kōmiti kemipeini, ʻa e talitali loto lelei, talitali loto houngaʻia moʻoni homau loto, hoʻomou lava mai he efiafi ni ke fakahoko ʻa e kiʻi polokalama ʻo e efiafi ni. Hangē pē ko ia naʻa mou meaʻi, talu ʻetau mahino mai e fili siʻi, naʻe fai e lele atu ki he ngaahi ʻilokava, ngaahi palepale lahi, aʻu atu ki he ngaahi siasi, aʻu atu ki he ngaahi faʻahinga lotu, ʻo aʻu atu ai pē mau fakaʻosiʻosi mai he uike ni, mau aʻu atu ki he ngaahi loto fale kotoa pē, ke mau fakahāhā atu kiate kimoutolu ʻemau tui ko e lelei taha eni ʻi hotau vāhenga Tongatapu 7, ʻoku tau tui te ne fakafofongaʻi kitautolu ʻi he toʻu fili Fale Alea ko eni. Pea ki he houa ni ʻoku mau ʻi heni, ko e polokalama fakaʻosi eni ʻa Piveni, Paula Piveni Piukala, ʻi he vāhenga Tofoa, pe ko Tofoa. Kae ʻikai ke u toe fakalōloa, te tau hoko atu ʻetau polokalama, ka hili pē ʻeku kiʻi fakahohaʻa ko eni, ʻoku ou kole heni kia Hopo Teumohenga, ke ne lava mai muʻa ʻo fai haʻane kiʻi lea. Ko e ʻosi ko ē ʻa e lea ʻa Hopo Teumohenga, te u toe fakaafeʻi ʻa Viliami Napaʻa ke lava mai fai mo ʻene kiʻi lea. Ka hili ko ē ʻa e lea ko ē ʻa Viliami Napaʻa, ʻoku tuku atu e faingamālie kiate kimoutolu ʻi loto fale na, ʻoku ʻi heni e ongo fakafofonga. Ko e hā pē ha faʻahinga fehuʻi ʻoku mou loto ke fai mai ki he ongo fakafofonga, ko ʻena faingamālie eni. Kapau ʻoku ke fakasio he social media ʻena ngaahi tali fehuʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻoku ke fakaʻamu ki ai ha fehuʻi, ʻoku ou kole atu, ko e ongo fakafofonga eni ʻoku nau ʻi heni he pō ni. ʻE tuku atu e meimei houa ʻe 1 ki he ngaahi fehuʻi, pe ko e ngaahi lea māfana te nau loto ke nau fai ʻi he foʻi lolotonga taimi ko ia. ʻOsi ko ē ʻa e ngaahi fehuʻi mo e ngaahi lea, ʻe tuku ange leva ʻa e taimi ki he ongo fakafofonga ke na fai ʻena kiʻi lea fakaʻosi. Pea te u fakaafeʻi leva tangata faifekau ke ne fai ʻetau lotu tuku ʻi he pō ni. Ko e kiʻi polokalama fakaangaanga ia kuo teuteu ʻe he sea, ka mo kimautolu ʻi he pō ni, ke tau hokohoko atu. Ka te tau hoko atu ʻi he taimi ni ki he lea ʻe fai ʻe Hopo Teumohenga. ʻOku ou kole pē muʻa ke tau pasipasia Hopo, ʻa ʻene meʻa mai kimuʻa ni ke ne fai haʻane kiʻi lea. Lolotonga e meʻa mai ʻa Hopo kimuʻa ni, moutolu lahi, mou ʻosi meaʻi pē tangataʻeiki ko eni, tangataʻeiki eni naʻe ako he Kolisi ko Tupou, naʻa ne maʻu e takisi he Kolisi ko Tupou 1956. Ngāue fakafaiako he taʻu ʻe 44. Taʻu 84 eni ʻo Hopo Teumohenga. Ne kei poupou pē ke ne fai ha lea he pō ni fekauʻaki mo e teu fili ʻoku tau ʻamanaki ai. Mālō ʻaupito. Lava pē ʻo te lea atu pē ki he taimi, ē? Pea te ke tukutuku hifo ke? Sai pē. Hangē ko e fakafeʻiloaki kuo fai atu kiate kimoutolu, ko hoku hingoa ko Siosifa Hopo Teumohenga. Ko e pē hoku hingoa ʻoku ʻi ai ʻe taha. Ka ʻoku ngāueʻaki pē ʻoku ʻiloa pē au he kakai ko Siosifa Hopo Teumohenga. Pea ʻoku ou fononga eni hoku taʻu 87. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ke fai e kiʻi fatongia ko eni, ke poupou kia Piveni, kae ʻumaʻā foki ʻa Tapueluelu, ke mou fili ai, pea mo e fefine ko Fane. Ko e ʻuluaki meʻa ko ē ʻoku ou tokanga ki ai, ko e fakamālō heni ki he tama ko Mafi. Naʻa mau ō he kiʻi pōpula ʻanepō, pea foki ia ki Haʻateiho he veeni, ʻo kole e tama ke na toe ō mai he ongo kā ʻe ua. Ko e kā ʻa Piveni, mo ʻene kā ʻaʻana. Koeʻuhi ke ma foki mai maua ki Haʻateiho, kae tuku ʻa e kā ʻa Piveni, naʻa vale mau toe foki mo Piveni ki Haʻateiho, pea toe foki tokotaha, pea faifai pea mohe ia he hala kae hoko e fakatuʻutāmaki. Ko ia, ko e faʻahinga aʻusia ko ia, faʻahinga aʻusia ia ʻoku fuʻu loloto ʻaupito ʻoku ui he kau papālangi, ko e palpable atmosphere. Pe ko e feongoʻaki mahinongofua. Feongoʻaki mahinongofua. Ko e meʻa ko eni ko e feongoʻaki mahinongofua, ʻoku totonu ke maʻu ia ʻe he fāmili, ʻe he kolo, ʻe he siasi, ʻe he puleʻanga, pea pehē ki he Fale Alea. Ko e te u ʻuluaki lave heni ki he meʻa ʻoku tau fiefia kotoa pē ai he mālohi ʻetau tau ʻo ʻakapulu, e Mate Maʻa Tonga. Ko Piveni, ko e tupu ia mei he fāmili ko eni ko ē ʻoku sino ai ʻa e Mate Maʻa Tonga. Koeʻuhi ko e tama ko ē ko Henele Taliai Ua, ʻa ē ko ē ʻoku ui ki ai e Taliai Kemi, lahi ko ē ʻa Siupeli Taliai, ko e fāmili ia ko eni ko ē ʻo Piveni. Pea ko e fāmili ia ko ē ʻoku sino ai ʻa e Mate Maʻa Tonga. Koeʻuhi ko Taliai, Henele Taliai, naʻe ʻalu ia ko ē ʻo tō tau ko ē ʻi Solomone he tau hono ua. Pea ʻoku ou kole atu ke mou kiʻi pasipasi mai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ui ai ko ē ʻa malaʻe vakapuna ko Henele Taliai Ua Kemi. Ko Henele Taliai Ua, ko e fakahingoa ia ki heʻenau tamai, Henele Taliai ʻUluaki ia, Henele Taliai Ua ē. Pea ko Henele Taliai, naʻe ako pē he Kolisi ko Tupou, taʻu 1934, ko e kau māmāloa ʻe toko 15, ko e fika tolu, ko Henele Taliai, ko e tamasiʻi loto lahi. Pea ʻikai ke ngata heʻene loto lahi, ko e tamasiʻi ivi lahi. ʻAkapulu tō atu. Ka ko ʻene maʻu pē ʻa e foʻi pulu ofi laini tataʻo, ʻe pau pē ke tataʻo ia. Pea hokosia ko eni ʻene fili ko eni meʻa, pea tuha pē mo ia ko e tama loto lahi pē. Pea ʻikai ke ngata ai ʻene loto lahi, ka ʻiloʻi pē he kau Siapani ia ʻa e pālangi, pea mo Henele Taliai. Pea nau ʻuluaki hanga pē nautolu ia ʻo fanaʻi naua ia, Koeʻuhi ko e ongo taki ia. Ko e neongo ʻikai ke lava mai ʻa Fale, ko Tongatapu 4 pē ʻoku ʻi heni, Tongatapu 6 ʻikai ke lava mai ʻa Fale, Tongatapu 7 pē eni. Pau te mou tānaki e 6 mo e 4, 10, tānaki mo e 7, mo Tongatapu 7, ʻo 17 ia. Ko e fika 17, ko e fika ʻo e kakato. Kimoutolu ko ē ʻoku mou ʻilo ko ē foʻi talanoa ko ena ko ē ki he fekau ʻe Sīsū ko ē ke nau maʻumaʻu atu ki he loloto pea ʻaʻau ko ē kupenga. Naʻe maʻu ai ko ē ika 153. Ko e fika kakato ia, he ʻoku pehē ni. Fika 10, ko e lao ia. Fika 7, ko e laumālie ia. Tānaki ia 17. Taimi ko ē ʻoku tau tānaki ai mei he 1, 2, 3, aʻu ki he 17, 153 leva ia. Ko ia, ko ʻetau kau fakafofonga ko eni ko ē ʻi he ʻaho ni, ʻa e PATOA, fika kakato ia. Hangē ko e talanoa ko eni ko e fika 17. Te ke maʻumaʻu atu ki he loloto, pea ke tānaki mei he 1 ki he 17. Moutolu ko ena ko ē ka Siasi Uēsiliana, ko hono vete eni ko ē foʻi talanoa ko ia. Tānaki mei he 1 ki he 17, ʻe maʻu ʻa e 153. Ika ko ē 153 naʻe maʻu. ʻOku ou faʻa talanoa e meʻa ko eni. Pea ne u talanoa eni kia Naʻa Fiefia, pea mo Toketā Langi Kavaliku he mau faikava pē naʻa nau fakaafeʻi au ki ai. Pea u talaange, ʻoku ʻikai ke u fakakaukau au, tau ō atu ko ē ki māketi, ʻoku kapau ko e kumala, fuʻu lalahi ʻolunga, pea hoko hake pea fuʻu iiki ʻi lalo. ʻOku ʻikai ke u fakakaukau, ko e fakakaukau kākā. Ka ʻoku nau ʻai pē nautolu ia ko e anga ʻetau nofo, ʻoku tuʻi houʻeiki kakai. Pau te tau aʻu, hangē ko eni kapau ka milemila ika, ē. Kei tuʻu maʻu ai pē tuʻi houʻeiki kakai. ʻOku ʻikai ke toe mavahe mei ai, ko ʻetau moʻui ia, ē. Pea neongo pē ʻoku fehangahangai ia, pea mo e scale of value ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ko e anga ʻetau nofo ʻoku pehē. Pau pē ke, ko ʻetau ō atu pē ki māketi, ʻa tau sio atu ki he milemila kumala, maʻa hono fufulu, tau sio atu pē tau tuʻi houʻeiki kakai. Kae kehe, naʻe ʻoli ia lahi ʻa e ongo tangata poto ko eni ko Kavaveliku pea mo Naʻa Fiefia, he kiʻi talanoa ko ena ʻoku ou fai. Ka kuo aʻu pē ki he ʻaho ni kei lele pē meʻa ia ko ia. Ko e fakaafe pē, tuʻo taha pē ʻoku ʻalu he fakaafe. Fakaafe ʻa Siupeli Taliai toko ua ʻo Piveni ʻi Toloa. Ko e faiʻaho ena kiʻi tamasiʻi. Tamasiʻi eni ko Taliai. Pea pehē mai leva ʻa Siupeli, ha feituʻu pē te ke hū mai ai ʻoku tatau e feituʻu kotoa pē. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe. Kae kehe ko e toki sio ʻaku ia he fakaafe ʻoku pehē. Ko e te hū pē ha feituʻu tatau pē meʻa ko ē te te nofo ai, mo ha toe feituʻu pē ko ʻi muʻa pē ʻi muʻa tatau pē ia. Ka ko e faʻahinga vavanga fakalaumālie ia e fāmili ko eni. ʻA eni kau ki ai ko ʻa Piveni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ko e Taha e foʻi lea ʻoku ʻikai ke toe ngalo ʻiate au, ʻa e foʻi lea naʻe lea ʻaki ʻe Piveni Tokomololo he uike atu, ʻene pehē, ko ʻete mamata ko ē ki he kakai, ʻoku te mātā ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole atu ke tau pasipasi ki he foʻi lea. Ka ʻoku ou talaange kia Piveni, ko au naʻa ku faiako he taʻu ʻe 44. Faiako Uēsiliana he taʻu ʻe 24, pea u kole leva ki he siasi ke u haʻu ki he puleʻanga, ke lava haʻamau kiʻi nō, pea mau ō mai ki he Kolisi Tonga, taʻu ʻe 10, taʻu ʻe taha ʻi ʻEua Hai, taʻu ʻe ono ʻi he Kolisi ʻo Faiako. Pea ʻosi ia pea u litaea, toe kole mai ʻe ʻOseni ʻo Falaiti ke lava ange ʻo fai kiʻi tokoni ai he taʻu ʻe tolu, pea mau ō mautolu ki Nuʻusila. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē, talu ʻeku faiako, teʻeki ai ke u aʻusia ʻe au e foʻi meʻa ko eni naʻe lea ko eni ʻe Piveni. Ko ʻetau mamata ko ē ki he kakai, ko ʻetau mātā ia e ʻOtua. Pea ʻoku totonu ko e Fale Alea ke fai haʻanau faʻahinga tuʻutuʻuni, tonu ke nau mamata ki he ʻOtua he kakai. He ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu, pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e paati foki ko eni ʻe Patoa, ʻoku nau talanoa ki he taliui, pule lelei, vahevahe taau, ʻata ki tuʻa. Taliui, pule lelei, vahevahe taau, ʻata ki tuʻa. ʻOku ou manatu, ʻe ko e kiʻi fakalave pē ki heni, he ko e fāmili ko eni ko e fāmili ʻoku ʻi ai pē ʻenau faʻahinga vavanga fakalaumālie. Fai ʻemau uike lotu, ʻemau pōlotu, pōlotu, pō leʻo ʻi Toloa, ka mau felongoaki, mahalo ko e ʻaho, fakatakapuaka foki e kau ngāue, fana e siupeli e fakapuaka. Pea loto mamahi foki ʻa e kau ngāue. Manatuʻi foki ko siʻemau ngāue, ko e fakapuaka tokoni ki he fua kavenga. Tā mai e siupeli ia. ʻOku ou taliui pē au ia ki he meʻa ko ē ʻoku ou fai. ʻA ia ʻoku ne ʻuhinga mai, hangē ko e meʻa ko ē, ʻoku ʻakaunitapolo pē ia ki he meʻa ko ē ʻoku ne fai, ko e finangalo pē ia ʻo e ʻOtua ke ne fana e fakapuaka. ʻOku pōpula e kakai he fakapuaka. Kae kehe, ʻoku taimi ʻe niʻihi ia ʻoku te toki aʻu kita ia, toki fakasiosio atu, moʻoni pē ia, ē? ʻOku pehē pē ʻa e lave ia, ta pehē pē kia Māteni, ta pehē pē kia Piveni. Taimi te ne tau lave ai nautolu he meʻa. Taimi ʻe niʻihi ia, ʻikai ke fuʻu loko aʻusia ʻete fakakaukau ʻe kita ia. Ka te toki fakakaukau atu ʻo aʻu ko ē ki ai. Ko e meʻa ʻe taha, pea ʻoku ou fie lave pē. Ka ʻi ai leva ha fakafofonga Fale Alea ʻoku ʻalu ia, ʻikai ke ʻi ai haʻane poini ʻaʻana ka ne ʻalu ia ʻo tala, ʻoua te mou tohi moutolu ia meʻa. Ko e tangata kovi ia. Ke mou ʻilo kapau ʻe fakaʻilo tokotaha ko ia ko e anga fulikivanu, ka te halo ʻe te ne fakahaofi e tokotaha ko ia. He ko e anga fulikivanu, kātoa ai ʻa e kovi kotoa pē. ʻI he fakapapālangi ko e unprincipled and unprofessional. Ia, ʻikai ke ngata ai, ko e manatu ki he fuakava, ʻasi ia he tohi Saame, tohi Saame vahe ʻOku pehē manatu ki he fuakava, he ko e ngaahi potu fakapoʻuli ʻo e māmani, kuo fonu ʻi he ngaahi nofoʻanga ʻo e fakamālohi. Ko e meʻa, ko eni hono fitu ʻoku ou fie lea ai, ʻoku ou fie lea he meʻa ko ē ko e fakafuofua mahuʻinga ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ko e scale of value. Te mou hanga fakatokangaʻi ʻoku kiʻi fepaki ia mo ʻetau faʻahinga nofo fakatonga. Mo ʻetau faʻahinga nofo fakatonga foki tautolu ia. ʻAsi ngā foki, he ʻoku meimei ke houʻeiki pē mei he hahake ʻo aʻu ki hihifo, ē? Ka ʻoku tau ʻilo pē ʻa ʻetau nofo. ʻOku ʻi ai e meʻa, ka ko e scale of value ko e fakafuofua mahuʻinga ko ē ʻa Sīsū, ʻoku kehe ia, ʻoku tatau ʻa e tokotaha kotoa pē, hangē ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku tuku heni. No one left behind. ʻE ʻoua naʻa ʻi ai ha taha, tokotaha ʻe liʻekina. Mou pasipasi mai ki ai. Ko ia, ko ʻeku lea moʻoni atu eni ki Tofoa ni. Pea ʻoku ou toe lea foki ki he Tongatapu 4, Tongatapu 6. Mou ʻofa mai ʻo fili he paati ko eni ko e PATOA. He naʻa ku ʻosi lea au he taimi ko ē naʻe kei laumālie ai ko ē ʻa ʻAkilisi Pōhiva ʻi Haʻateiho pē ia. He naʻa ku ʻaʻahi ange ki ai mo e kau fakafofonga. Pea kole mai ʻa ʻAkilisi ke u ʻalu ange ʻo fai e lotu fakaʻosi. Pea u tala, sio tama ke u kiʻi lea pē, tama ʻio. Ko ʻeku tala atu kia kimoutolu, ko e tafaʻaki eni, kapau ʻe kau ʻa Sīsū he fili, ʻe fili ia ai, kau ia he fili ai. ʻA ko hono moʻoni ʻona ia. He ko e tafaʻaki eni ko eni ko ē, he ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha tokotaha ʻe liʻekina. Sio ki he ngāue ko ē ʻa Sīsū kātoa, ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ʻe liʻekina. Pea ʻoku pehē ʻeku fakamamafa atu kiate kimoutolu. Ko e fakaʻosi, kiʻi fakahohaʻa ʻoku ou fai, ʻoku ou loto pē ke nounou, kae mahino. ʻOku ou fakaʻamu au pē, ko e kiʻi fakaʻamu fakaeau pē, ke fakahā pē ki he kau fakafofonga ni ʻe toko tolu. Ko Tonga ni foki ko e fonua lotu. Ē? Talu e hake mai e lotu he 1797, ko e taʻu pē ia ko ē naʻe ʻaloʻi ai ko ē ʻa Tupou ʻUluaki. Pea aʻu mai ki he ʻaho 8 ʻo ʻAokosi, 1831, naʻe tali ai ʻe Tupou ʻUluaki ʻa Sīsū Kalaisi ʻi Haʻapai. Sai. Pea ne hanga leva ʻo momoi ʻa Tonga ni ki ʻolunga. Kae kehe. Pea ne hanga ko ē ʻo momoi ko ē ʻa Tonga ni ki ʻolunga. Ko e meʻa eni ʻoku ou kiʻi faʻa fifili ki ai, kiʻi fifili fakatuʻa pē, he ko e motuʻa tuʻa eni, motuʻa māʻulalo. Ha meʻa, ko e ʻatu e tau ki he meʻa ko e lotu. ʻAtu e meʻa ko e lotu, ʻatu e meʻa ko e lotu. Taimi ko ē ʻoku fakaava ai ko ē ʻetau Fale Alea, ʻoku ʻikai ke fai ha lotu ia ai. Ka ʻoku ou pehē, totonu ke fai ha lotu ai, ē? He ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Pea taimi ko ē naʻe kei palesiteni ai ko ē ʻa ʻAmanaki, naʻe ʻalu atu ʻa ʻAmanaki fakatau folofola kia Tupou Fā. Pea fokotuʻu ange ʻe Tupou Fā e meʻa ki ai, pea talaange leva ʻe ʻAmanaki, sio tama ke u ʻalu ʻo kumi ha taha ke tau talanoa. Haʻu leva ʻa ʻAmanaki ʻo kumi atu ʻa Siupeli ko e sekelitali ia ʻo nau talanoa. Atu ka talaange ʻe Siupeli, kapau ʻoku ke finangalo ke fai e meʻa ko ena, pea toʻo ai ʻa e foʻi moto ia ko ē ʻo e puleʻanga Tonga, ʻa e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Pea ko ʻene tala atu pē ki Siupeli foʻi meʻa ko ia, ko ʻene ʻosi ia. ʻIkai ke toe fai ʻe Tupou Fā e foʻi meʻa ko ia. ʻOfa atu ʻaupito, kole ke mou pasipasi mai. ʻOku ou kole pē ke tau toe pasipasi mai ʻa Hopo Teumohenga, mo e lea lelei, lea mahuʻinga, kuo ne fai maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole pē kia Viliami Napaʻa ke kātaki pē muʻa, kae hū mai ʻa Māteni Tapueluelu ʻi he houa ni, ke ne fai pē ha kiʻi lea ʻi he houa ni. Tau fakaafeʻi ʻa Māteni, ʻoku ou kole pē tau pasipasi ʻa Māteni, ne lava mai. Te u kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakaʻapaʻapa kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama ni, kae pehē ki he lotu lelei kuo tataki ʻe he tangataʻeiki faifekau, ʻaki ʻetau fakataha. Hao atu muʻa hē ke mou kātaki kāinga ko e motuʻa ni. Kuo fakapukupuku e taimi pea fepakipaki e ngaahi polokalama, ʻoku lele palaleli ʻi he pō ni pea mo fane ʻe ʻosi eni ʻoku ou lele foki ai, ʻoku nau tali mai, pea ko e ʻuhinga ia ko au ʻoku ou haʻu ʻo kapakau mai ʻa e kanititeiti ko eni, ʻoku ʻuhinga pē ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha polokalama he pō ni. Naʻa ku lele au ʻi he pō, pea naʻa mau kakato kātoa ai, ko e pō ni ʻoku na lele ua naua, kuo pau ai pē ke pehē anga ʻemau feohi, mau vahevahe ʻemau taimi. Kau ʻoatu muʻa ha kiʻi lea nounou fekauʻaki mo e fakafofonga ʻe Tongatapu 7. Ko e fakaʻamu ange pē te tau lava ʻo tētē hake ʻetau fakakaukau ʻo māʻolunga ʻi he vahevahe kuo tofitofi fakavahe ʻa kitautolu ʻi he fonua ni. Ko e fakaʻamu pē ʻe kāinga te tau lava ʻo sio māʻolunga ange ʻi he nofo fakafāmili mo e nofo fakakolo. He ko e ʻosi kotoa pē ʻa e fili Fale Alea pea tau toki hanu mo hanu. ʻE kāinga, ko e kuonga ʻoku tau ʻi ai, mou meaʻi pē ʻe moutolu, ʻoku fītaʻi hotau ngaahi fili. ʻOku fītaʻi ʻa e ngaahi palopalema ʻoku fou mai hotau hala. ʻOku nofo ʻi lelenga ʻa e tangi mo e hanu ʻoku tau fai. ʻOku vaivai ʻa e ngaahi kulī leʻo. ʻOku ui e kuonga ki ha kakai loto toʻa mo loto lahi. Mou ʻilo e poto ʻosi fonu ia he puleʻanga ko Fale Alea. Mou ʻilo e toketā ʻosi lahi ia ʻi loto. Ko e meʻa ʻoku kei puli ʻa tautolu ko ha kakai loto toʻa te nau lea ki he palopalema ʻi ha ʻātakai ʻa e sosaieti ʻoku nonoʻo ʻa e fungavaka ke takitaha nofo ʻi he tuʻu houʻeiki kakai. ʻOku fiemaʻu ha kau Paula ʻi he ʻaho ko eni ke nau lea mai ʻaki ʻa e moʻoni. ʻO ʻikai fihia ʻi he fakahekeheke, mo e loto siʻi, mo e foʻi. Ko e toko fiha ʻi Fale Alea ʻoku nau ʻilo e moʻoni, ka ʻoku ʻikai ke nau maʻu e loto toʻa ke lea mai ʻaki. Kāinga, kau hanga ʻo fakahoko atu. Ko e Paula eni ʻo e vāhenga ʻoku ne maʻu e loto toʻa. Ko e fītaʻa hotau ngaahi palopalema he ʻaho ni, ko e taʻeteki. Ko e fanga pē fakatapu kau ʻoatu ha kiʻi lea ʻo taki mai. Natula taʻenanā nai. ʻA e fotu mai palopalema. Te tau hanu pē, te tau hanu pē, kae toʻu mai pē ʻa e palopalema natula tatau pau, laulau miliona pē ia. Noʻo ʻa hai ka tau maluʻi, noʻo ʻa hai ka tau maluʻi, noʻo ʻa hai ka tau totongi. Haʻa mai pē ia ʻi he kuonga, ʻikai ke ne tokaʻi ha taha. Mou ʻiloʻi e kakai natula pehē, fiemaʻu ha taha ia tatau mo natula, ko Piveni Piukala ke tuku ke nau. Te pau. Tau nofo ʻo fifili. Ala mai pē ʻa Lusefā ki loto he ʻātakai ʻo e ʻEiki. Toʻo atu ʻene foʻi tokotaha, foʻi tokotaha ua, toʻo mai pē mei he fofonga ʻātakai. Haʻu ko Siutasi, ngāue maʻa Lusefā. Fifili, fifili, tokotaha taha naʻe toe, pe ko hai te ne fetongi. ʻAi nau lotu kumi mai hai mo hai fetongi. Ala mai pē ʻEiki ʻo toʻo mai nima Lusefā Saula. Haʻu, haʻu koe ʻo Paula. Tohi e ʻi se leo. Kāinga, ko e nofo ʻo fifili ʻi hoku loto, ko e anga pē ia ʻeku fakakaukau. Meʻa he naʻe maʻu he tokotaha ko ia ʻa e loto toʻa ke lue mai ʻo malanga e kosipeli ʻi he feituʻu loto taupua. ʻOku fiemaʻu e kakai loto toʻa mo loto lahi pehē. Kualatia ʻo fakafofonga ʻe Tonga Taufitu. ʻOku ou kole atu, mou angalelei. Tau tuʻu fakataha muʻa, ka tau mālohi. Mou fili mai ʻa Paula Iveni Piukala. Ke hoko ʻetau ʻaua. Ko e lea foʻou ia ʻoku ou fakahoko atu kia moutolu, ʻoku ou foʻi ha kakai poto. Pea ʻoku ki loto, pehē ni ia, hangē ko e ako hiva. Teuteu ē, teuteu ē, ko ʻene pehē pē, taʻe tō. Lahi e kakai pehē. Ko e ō mai ʻo malanga kemipeini, toe pē ke nau hanga puifo e moʻunga. Ko e ō pē ko ē ki loto. Tangutu hangē ha lami ʻave. ʻOku fiemaʻu ha kakai ke nau ō lea. ʻOku ou kole atu kiate kimoutolu, ko e foʻi mangafā ʻoku tau tuʻu ai, ka fehālaaki ʻetau fili. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ko ʻemau paati. ʻOku mau sio atu tau tulu ki he vanu. Kapau ʻe ʻikai tonu ʻetau fili eni Tonga, tau ʻalu kātoa. Mou angalelei ka tau tuʻu fakataha Tonga Taufitu. Tau rise above tautolu ia ʻi he fili fakakolo mo e fili fakafāmili. Tau tuʻu ʻo sio ki Tonga. Pea ʻova atu ʻetau sio. ʻE kāinga, mou ʻilo, kapau ʻe fast forward e taimi ka haʻu e kau ʻāngelo, ʻo ʻai ha fuʻu milemila he ka fakaeʻa mai ha fuʻu kiʻi pēpē. Teke he mai pēpē milemila. ʻAsi mai mata fōtunga mai. ʻE ʻeke mai ko hai, ko mou fanga makapuna ē, ʻikai ke fāʻeleʻi mai. Ko mou tautai tangata maʻanautolu, ko e tānaki fuʻu moʻua ʻe ʻa maʻanautolu. Ko e meʻa ia ʻoku mou toutai maʻanautolu. Ko hai ʻe loto toʻa ʻe moutolu ke tuʻu hake. Lau mai poto kae fakalongolongo. Ngungu taputapu lea ʻi loto. Ko e kanititeiti eni ʻoku fiti mei ui ʻa Tonga. ʻOku fai ai e kole pē moutolu. Mou ʻofa mai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e fakapaati. Tau ʻai ko hono ʻuhinga ko tautolu. Maʻa Tonga mo ʻetau fānau. Mou fili mai pē Piukala. ʻOku ʻofa atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai ʻetau poupou heni. Naʻe ʻikai ke mau alea mautolu ke nau mai. ʻOhovale pē ʻoku nau ʻasi mai ko Kepu mo e niʻihi ngaahi faʻē he. Kuo sio, ko e kamata ke tātaha e mafu e kakai. Kamata ke tau toe fakaafeʻi ʻe tautolu, nau haʻu pē nautolu ia. ʻA ia ʻoku hala kapau te siʻi tuʻu ʻo lele he ki hifo ka fane, te nau fakateholo mo hangē ha fanga pato he hala. Ko e feinga ia ke tau tuʻu fakataha. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu tangataʻeiki faifekau, mālō siʻi lotu, ka ko e poupou ia maʻau e kanititeiti. Mo e ʻofa moʻoni kiate kimoutolu, leveleva malanga, tau ke tau. Tau fakamālō heni kia Mateni Tapueluelu, ne lava mai ʻo fakakilea mālie, lea fakakoloa, kuo ne fai maʻatautolu he pō ni. Tau toe kole pē muʻa, tau toe fai pē pasipasi makehe maʻa Mateni he pō ni, fakamonū atu ki he fononga ʻoku ke fai atu ʻi vahenga hihifo. Tau hoko atu eni kia Viliami Napaʻa, tau fakaafeʻi ʻa Viliami Napaʻa ke lava mai ke fai ha kiʻi lea poupou pē. Ka hili ʻa e lea ʻa Viliami Napaʻa, ko e kole atu teuteu hoʻo fehuʻi. Teuteu hoʻo fehuʻi, mo e niʻihi ʻoku fie lea māfana ʻi he ʻosi e lea ko eni ʻa Viliami Napaʻa. Ko e kole atu, tau pasipasi ʻa Viliami Napaʻa, lava mai, fai ha kiʻi lea maʻatautolu. Naʻa ku ʻi he Kolisi ko Tupou, ʻa e mau faiako lea fakapālangi ko e faifekau ko Veʻetutu Vaipulu. Pea ko ʻene hū ange ko ē ki heʻemau loki ako, ko e ʻatunga mai eni ia ʻa e kalasi. Hū ange pē ko e faifekau pehē mai, "Hey class, don't sleep in Tonga, sleep in English like this." Ko u ʻeke kimui ʻosi e ngaahi taʻu lahi ia, ma fetaulaki he ngāue ʻi Vavaʻu. ʻO hanga fakamatalaʻi ange ʻeku manatu pea tala mai leva he tangataʻeiki. ʻIo. Ko e kuonga ni ʻoku fiemaʻu ke ʻoua te tau mohe kuikui. Tau mohe ʻāʻā, he ko e fili ia ko e ʻatunga pē. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakaʻapaʻapa ne kamata ʻaki ʻa e fakatahaʻanga ni. ʻUhinga ʻeku ʻi heni, ko u lele mai mei Tongatapu 9. Ko ha taimi pehē ni nai ʻi he 8 ki he 9, foki mai mo hoku fāmili mei ʻuta. Pea ko e fakaulu hake ko ē ʻa e ʻuhila, ʻo foki mai he ʻofefine. Ko e tohi eni ʻoku lī ko eni he matapā. ʻOmai e tohi, mau tau tuʻu atu. Naʻe ʻikai ke tau laki lau ka toki fai ʻetau fāmili fuoloa poʻuli. Hā hake sila, ko e tohi naʻe pehē ni mei he kautaha loea. Fiemaʻu, ʻaho pē 7, tuku atu kia koe, toʻo kātoa hoʻo kiʻi ngaahi ʻotoʻota mei he ʻapi ʻo, mo e hingoa tama ʻona, ko e ʻapi ʻoku hingoa ko, pea ko e mafai ʻo e ʻapi ʻoku tuku kia mo. ʻOku ou ongoʻi ʻaupito, ʻaupito, ʻemau kaungā kau fakataha mo e fāmili ʻa e tohi. Ka naʻe ʻikai ke u ongoʻi ke u hohaʻa ai. Naʻa ku talaange, fai ʻetau fāmili, ka toe ʻomai e tohi ke u hoko atu ʻeku lau ke u mahinoʻi lelei. ʻOsi ia fāmili pea u toe lau e tohi, ʻoku ou tā mai ki he tokotaha. Kātaki. Ko e tohi eni naʻa ku maʻu, ka ke tokoni mai ko e loea pē ʻe ua ʻi Tonga ni ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au. Loea pē ʻe tolu. Lakiniu, Kalaivetoa, pea mo Tuʻutafaiva. Loea pē ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au. Ka ko e tokotaha ia ʻia nautolu. Mahino ʻa Laki ʻoku fakamaau, ka ko e tokotaha e ongo tama ko ē, haʻanau ʻa e tohi. ʻOku faingataʻaʻia lahi. Talamai leva e tokotaha naʻa ku tā ki ai. ʻAlu ki he loea ko eni, ko e loea ʻoku nofo Tofoa. Talamai hono ʻōfisi, ʻoku hangatonu ki hono ʻōfisi. ʻAlu atu ki he ʻōfisi, ʻoatu e tohi, pehē mai leva e loea. ʻŌ, kuo pau ke tatali e tohi ko eni. ʻAi hoʻo fakamatala, pau fakamatala atu leva e tūkunga ʻoku ʻi ai e kiʻi kelekele. ʻOsi ko ia pea pehē mai leva ia, ʻomai e tola ʻe 100. ʻŌ, ko e totongi e tohi, ʻio, ko e totongi ia e faitohi. ʻAtu e 100, pea ʻave. Ko e kiʻi 100 ko ia kāinga. ʻOku ou ngāue ʻa e 100, uike ʻe taha ʻoku ke maʻu ia. ʻO fakatatau mo e tuʻunga moʻui lelei ko ē ʻoku ou maʻu ke u fai ʻaki ha ngāue. Ko e ʻalu e 100 ko ia. Pea ʻave e tohi, ʻo ʻalu ke tauange tohi taha. Tauange tohi, talamai, ʻikai ke toe fiemaʻu ke tuku ki ʻapi, ko eni ʻe ʻalu atu ʻo fakaʻilo ia. Pea ʻikai ke u ʻalu pē au ke u ngāue ki hoku kiʻi ʻapi. Hū mai e tohi fakaʻilo. Hū mai ko ē tohi fakaʻilo, ʻo ui hoku kiʻi fāmili, mau kiʻi hohaʻa ange. He ʻoku teʻeki ke mau anga mautolu ʻo sio he fale hopo. ʻOku tau tuku ange ki langi, tau lotu. Fai ʻemau kiʻi lotu. ʻOsi pē ko ē ʻemau lotu, ʻoku ou kei hohaʻa pē, ʻoku tō mai leva e, ʻikai ko ha tangata au ʻe nau manako ke tuku ha meʻa ʻi he Facebook ʻa. Tō mai e meʻa. Tohi ʻi he Facebook ʻa. ʻOku ou toe moʻua pē ʻi he ʻalu ki hoku ʻapi. Ko e foʻi tohi pē ʻaku ia pea ʻosi. Tohi mai e tokolahi. ʻO ʻeke ko e hā e ʻuhinga. Pea u tā pē ʻenau Messenger fakamatala ki ai. Tā mai leva tau e tokotaha ka tā mai. Fika ko ē tā ki ai. Hala tā ke ʻilo pe ko hai e tokotaha ʻoku ou tā ki ai, tā atu e fika. Fakamatala atu ki he foʻi palopalema, tā mai e tama ko eni. ʻŌ, tā ki he fika ko eni. Tā ko e tama eni te tokoni atu kia koe. Pea ko e fakakaukau ia, ko e loea eni ʻe tokoni mai kia au. ʻOku ou tā atu ki he fika. Mālie. ʻIo. Kātaki ko e fika ko eni naʻe ʻomai he tokotaha kia au ke u tā atu kia koe ke tokoni mai heʻeku kiʻi meʻa fakakelekele. Tā mai leva e tama ko eni. Lele mai ki he ʻōfisi totonu e tangata ko ē, tuʻu e feituʻu ko ē ʻi fē ia. Fakahinohino mai. Mou pehē, ʻoia, ʻoia. Ko e loea eni ʻe tokoni kiate au. ʻOku ou tali ai, meimei miniti ʻe 10, fakalavalava hake kā, ko e meʻa mālie, ko e kā, ko e meʻalele pē naʻa ku ʻalu atu ai, naʻe ʻi he parking ko ia. Fakalavalava hake kā, ʻoku ou sio mai, he tama ko ē hifo ange ai, ʻoku, ko e loea ai. Pehē mai e tokotaha ko eni. Mālie pē, ʻio, mālie. Ko e tā mai ko eni, tā mai ke ko e tali e tama ko eni, ke fakalea ki ai ko e punga. ʻŌ, ko koe naʻe, ʻio. Ko ʻeku toki fuofua fesiofaki ia pea mo Piveni Piukala. Pea ma tuʻu pē ʻo talanoa pehē mai Piveni ia. ʻIkai ko ha loea au ia. ʻOuē, kātaki. Koeʻuhi ko e fetuʻutaki mai. Haʻu pē ke ta sio ki ai. Pea ko ʻema sio ko ē ki ai, tā mai Piveni. Tā pē hoko. te u fakafofongaʻi pē koe. Ka ʻoku ʻikai ko ha loea au, he kuo u ʻosi kamata e kiʻi hopo ʻoku ou fakafofongaʻi ʻi he fakamaau lahi. Ko e mahu atu ko ē ki he fale hopo. Tuʻu hake ʻeku fakafofonga. ʻOku ou toki fakamoʻoniʻi ai ʻoku ʻikai ko e loea. Fakapunopuna mai fakamaau ia ke ʻalu. Siʻi ʻalu atu e loea ka u tuʻu mo ʻeku ongoʻi, ko e hā ʻeku fakamatala, ko e ke u anga tuʻu he fale hopo. ʻIkai ke u mahino ʻa e faʻahinga meʻa ʻe taha. ʻOsi e hopo pea toloi ki he uike ʻe taha. ʻO hū mai ki tuʻa, pehē mai Pivenia, ʻoku moloki hoʻo totonu ʻi he fakamaauʻanga. ʻO sio ki ai ʻoku fakatē loʻimata tangata. Pea u pehē, ʻa ē ʻoku teʻeki ke ma fuʻu maheni. Pea u pehē pē, tangata ni ko e tangata mataʻofa. Talamai leva ʻe Piveni, ka te haʻu pē he uike kahaʻu, te u ʻalu ʻo faile ka hoko atu au ia ki he fakamaauʻanga. Aʻu pē ki he uike ʻe taha, ma toe tuʻu atu ki he fale hopo, mono mai he tangata ʻa e kiʻi lisiti. ʻOsi fai kātoa ʻe ia. ʻIkai ke foki ʻo ʻilo ko e ʻū meʻa ʻoku totongi, ko e pehē naʻa ko e puleʻanga ʻoku ne ʻofa ke masiva. Tā ko ʻeku totongi. Ko e kuo u ʻosi hanga ʻo totongi. Kau tuʻu hake leva, fakahoko atu ki he fakamaau, pea kaniseli ʻema hopo he fakamaau polisi, ka ma ʻunu mai ki he fakamaau. Naʻa ku lotu pē ke tokoni mai e ʻEiki. Ko Tofoani, kolo ni ʻoku ou ʻiloʻi, ʻoku takai e kau faifekau kotoa pē, ka ʻoku nau meimei fakaʻosi mai ʻenau moʻui ʻanautolu ki Tofoani. Kolo lotu ai. Ka naʻe tokoni mai e ʻEiki. ʻOku ou kole ange kia Piveni, ko e hā pē he ʻoku lelei taha au, ʻikai ke ʻilo au ha meʻa. Talamai ʻe Piveni, taau ki he, mahu atu ki he loea taha ke tokoni. Fakamatala ko ē ʻa e loea ko ia. Fakamatala fakataha mai pē ia ʻene tokoni mo e sēniti. ʻO ne hili mai pē sēniti ʻene fakamatala, ʻo ongoʻi au ia ʻoku faingataʻaʻia. Fakatatau mo e meʻa ʻoku ou maʻu. ʻOku ou toe ʻunu au ia ki he loea pē ko eni ko ē naʻa ku kamata ko ē ʻo fetohiʻaki mo ia ʻo kiʻi ʻeke, ʻoku ou ʻalu pē ko ē. Kiʻi fakafuofua mai ange ko e hā ha fakamole fekauʻaki mo e hopo kapau ʻe fai ke ʻosi. Talamai ʻe he loea, kapau ʻe mālalo 5000, ka ko e 7000 ʻalu ki ʻolunga. Meʻa mālie ʻikai ke u hanga mafu. Foki atu kia Piveni, talamai ʻe Piveni, ke taau pē ʻo ʻai ha loea ke tokoni mai. ʻOku ou tangutu ʻa Piveni ʻo talanoa pea mo e loea heʻene ʻōfisi, kau ʻohake hoku loto ki he ʻEiki. ʻEiki, fakahā mai ange ko hai tokotaha totonu ʻe tokoni mai ki hoku vaivai. Mahu ko ē ki tuʻa mei he ʻōfisi, pehē mai ʻa Piveni, ʻAu, ʻau. Ko e ongo mālohi taha naʻe haʻu ki hoku ʻatamai mo hoku loto. ʻOku ou pehē, Piveni, ko e tokotaha totonu pē koe. ʻIkai ke u toe fiemaʻu ha. Ma hoko atu ki he fakamaau lahi. Toe tuʻu hifo ai pē ʻa Piveni. ʻIkai ke ne fakafofongaʻi au. Ma mālōlō, ma haʻu. Tangi ʻa Piveni. Tangi ʻa Piveni. Loto toʻa. Ko e tama ʻoku kataha lea mālohi. Tama lea vaivai pē au. Lea mālohi pea ke loto toʻa. Sio ki hoʻo mali. Sio ki hoʻo fānau. ʻE manukia ʻakinautolu kapau te ke fakavaivai ki ho totonu. He ko e feituʻu ia ʻoku fakahā ai hoʻo totonu, hoʻo tauʻatāina. Tangi ma ke hanga ki pē ka tangi pē ka sio. ʻAlu pē ʻeku fakakaukau, naʻa ku tangi ai maʻaku. Ma foki atu ki fale hopo. Kamata e hopo. Kamata ke u falala ki he ʻEiki, ki heʻene tokoni, naʻe fakafou mai ʻa Piveni. Makape fakafofonga lao ʻe taha. Tapu pea mo ia. Ko ia ʻoku ne fetongi ʻa Laki Niu. Tuʻu ki ʻolunga fakafofonga ko eni ʻo kole ki he fakamaau. Sea, ʻoku ou kole atu, talaange ki he fakafofonga, ko e lea ʻoku ne lea ʻaki, ko e lea pē ia ʻoku fai ʻe he loea. ʻIkai ke u ʻilo au fakamavahevaheʻi e lea ʻa e loea mei he lea ʻa e kakai. Ko e fakamoʻoniʻi ai ʻoku kau ʻa langi, fakafou mai ʻa Piveni ʻi he feinga ʻoku fai. Talu ʻeku nofo mo e fakakaukau ko ia, ko e tokotaha totonu pē. Ko e tokotaha totonu pē eni ia ʻe sleep in English ʻi Fale Alea. Ko e tokotaha totonu pē eni ia te ne hanga ʻo hakeakiʻi e masiva. Fakatatau mo e mahino ʻoku maʻu, ma toki fetaulaki pē. Kāinga, kapau te u fakaʻosi ʻeku lea ki he ikuʻanga ʻo ʻema hopo, naʻe tangutu pē ʻa Piveni ʻo teke pē au mei mui ʻi he meʻa kotoa te u lea ʻaki ʻi he fakamaauʻanga lahi. Tangutu pē ʻa Piveni, mau toe ʻunu hake ki he fakamaau lahi, ma mālohi. Ma toe ʻunu ki he fakamaau tangi. Ko e lea ko ē naʻe ʻomai ʻe Piveni. ʻO, ʻosi hopo. Pea ki ʻosi ko ē ʻemau hopo, tala tuʻutuʻuni e fakamaau tangi. Tau fakakaukau au ʻe ʻaki mai Piveni mai haku foʻi manioke. Kuo u ongosia he tokoni atu. ʻOku ou manatu ki he hiva ko eni ko e Sāpate Faʻē. Māhina ʻe hiva ʻeku fua ko ē, ʻikai ke ʻi ai ha totongi ia. Ko u foki, ʻoange tuʻutuʻuni ko ē e fakamaauʻanga, naʻe ʻikai ke u haʻu ki ai, ko Piveni pē naʻe taha. Fakafetaʻi ko ʻeta mālohi. Talu ʻeku longo mei he ʻaho ko ia. Ko hoku fāmili pē taha naʻa nau ʻilo ki he tuʻutuʻuni e fakamaau. Toki ʻilo pē he kakai ʻi he faʻa polokalama ko ē ʻa Piveni. Tofoa, ko e angi ē naʻe ʻomai mo e tala kiate au, ko e tangata totonu pē eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻIkai ke toe ʻilo. Ko e tangata totonu pē eni. Leveleva e malanga. Kau tau. Fakamālō lahi ʻaupito ki he lea naʻa tau toki fanongo ki ai. Lea mālie, lea māfana, tau toki fanongo ki ai. Ko e houa ko eni kāinga, ʻoku ou fakaafeʻi atu koe, ko koe pē ʻoku ʻi ai haʻo fehuʻi, ko koe pē ʻoku ke fie lea māfana, ko hono taimi eni. Hā pē ha ngaahi fehuʻi, tukuange mai he fakafofonga, hā pē ha ngaahi ʻēlia ʻi he puleʻanga ni ʻoku ke loto ke fefehuʻi ki ai. ʻOku ou kole atu, ko e taimi eni. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo fehuʻi, meʻa mai pē ki he maika ko ē. Mālō, tau pasipasi mai e tokotaha ko eni, ʻe fuofua fehuʻi eni, ʻi he polokalama ko eni. Fakamālō lahi atu kia moutolu. Naʻa ku toki lele mai ʻaneafi mei ʻAositelēlia. Kuo u ʻosi haʻu pē ʻo siʻi poupou mai kia Piveni. Kuo u sio maʻu pē he polokalama ʻa Piveni mei ʻAositelēlia, mo Sētita, meʻa. Ka u fakakaukau ke u haʻu ʻaneafi. Toki matatonu kia Piveni. Tangata ni ʻoku ou ʻofa ai. Ne tataki mei he meʻa ʻa Kilisi, ne ʻomai. Fele ʻeku ngaahi feleni ʻi ʻAositelēlia, ʻoku nau fakafepakiʻi mai. Ka ʻoku ou tui mo Piveni, meʻa ʻoku ou siʻi ʻofa lahi ai kia Piveni. Piveni, ʻofa mai Piveni. ʻOku lele mai mo e fefine ko eni ko Tangi, ʻai ke u aʻu ke sio kae pehē, ko e sio tonu ka ko e Piveni. Ko e sio maʻu pē Facebook ka ko e pea mo RTI. Ko e sio tonu eni. Talu, I'm happy. Ē, Piveni. ʻOku lele, naʻa ku toki haʻu ʻaneafi. Haʻu pē ʻo siʻi, ke u siʻi popo, ko e fili au ia toko tapu valu. Ē, Piveni. ʻIa fakahau meʻa. Ka ʻoku ou fiefia siʻi haʻu sio ka ko e. ʻI ʻuhinga ʻoku sio tonu, ʻoku lele. Ko Piveni ko ē. Ko ia, meʻa. Ko e fiefia lahi Piveni haʻu ʻaneafi, haʻu pē ʻo poupou ke, haʻu pē ʻo nofo he kau meʻa pē ʻi kolo. Ko e fiefia ʻoku haʻu, ke haʻu siʻi popo. Ē. Hā hono ola, pea u foki fiemālie Piveni. Tulou ʻAlā. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Ko e kiʻi lea poupou pē eni ia mo e lea māfana. Motuʻa ʻoku fakahohaʻa ko Siosiua Kamoto Maʻake pea mei Haʻapai, mei motu. Ko e nofo taimi lahi ʻoku ou ongoʻi faingataʻaʻia he ʻoku ou nofo pe ʻoku ou sio ʻo ʻilo. Kāinga Tofoa, mo kimoutolu mou fanongo mai, te u talanoa fakalūkufua pē au. ʻOku tau heka ʻi he vaka, ko e Puleʻanga Tonga, pe ko e Kingdom of Tonga. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e vaka ko ia. ʻOku ou tui mou meaʻi pē Titanic. Ne kamata e palopalema ʻi heʻene kiʻi lave he ice block. Pea toki kamata ke ʻilo he kakai e meʻa ʻoku hoko, ʻalu ʻo aʻu ʻo ngoto vaeua e vaka ko eni. ʻOsi mahino ʻa e ikuʻanga. Tau ʻomi ki he ʻāsika. ʻIlo he kau kauvaka pea nau feinga holo. Pea mou ʻilo pē ola naʻe fai. Meʻa tatau pē ia ʻoku hoko he fonua ko eni. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e mafai ʻoku ʻi he kau taki, ʻosi fakatau ia ʻe he kau muli, tautautefito kau ʻĒsia. Hangē ko e fakahohaʻa naʻe fai ʻanenai ʻe Māteni. Fiemaʻu ha kakai ke nau tuʻu ʻo taʻofi he tuʻunga ko ia, pea fix he palopalema ko ia. Faʻa fanongo he ngaahi polokalama ʻoku faʻa talanoa ki ai ʻa Piveni, meʻa lahi ʻenau talanoa ki he lao pea mo e konisitūtone. Kau poto naʻa nau ō ako he fonua ni, LLB mo e hā, louʻulu. Ka mou ʻiloʻi e palopalema, mole e laumālie ia e lao. Ko e fekau ʻe 10 naʻe foaki ia ʻi he kuonga ʻo Mōsese he toafa, ka naʻa nau toki ʻilo e laumālie e lao ʻi he hoko mai ʻa Sīsū. ʻUluaki ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho kotoa, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e palopalema ia ʻoku hoko ʻi hotau fonua ia. Leaʻaki pē meʻa ia ka ʻoku ʻikai ke maʻu e laumālie. Ko e laumālie ko e loto. Kapau te tau foki ki hono faʻu e konisitūtone, faʻahinga loto pe ko e laumālie naʻe fai ki he Tupou ʻUluaki, ko e sacrifice. Tuku ange mafai naʻe ʻiate au. Tohiʻi ia he fuʻu pepa, pea tau tauhi meiate au ʻo aʻu ki lalo. Tupou ʻUluaki ia. Fēfē ʻaho ni? Lahi e ngaahi mafai mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi ai he sino. Tuʻutuʻuni pē ia. 2020 naʻa ku lele atu mo e motuʻa ko Siale Fihaki ʻo ʻave ʻa e tohi tangi fekauʻaki pea mo e tanu hala. Feinga ʻo haʻu mei Haʻapai ʻo fai meʻa ko ē pea u ʻiloʻi ʻoku hala. Fakapaʻanga peseti ʻe 100 ʻe he puleʻanga ʻa e kakai foʻou ki he faʻahinga ngāue ko ia. ʻIkai ke ʻi ai hanau faʻahinga koloa pe ko ha paʻanga, ke ʻuhinga ke ʻoua hoko e meʻa ko ē he ʻaho ko eni. ʻOsi ko ia pea toe tangakai mai pē ia, toe guarantor pē he puleʻanga. Hangē pē ʻoku pehē, mou pē ʻo ʻai ena pea ka kau faingatamaki sai pē, ʻe hanga pē homou puleʻanga ʻo totongi. Pe write off ʻa e nō ko ia. Ko e meʻa tatau pē naʻe hoko he nō mei Siaina he ngaahi pisinisi kuo langa. Naʻe fakavaʻivaʻinga pē ʻa Aleapau ia. Tuku pē ia ke totongi he fakalūkufua. ʻAi pē moutolu e meʻa pea ka ʻikai pea tuku ki he fakalūkufua. Ko e fanga kiʻi meʻa pē ia ke lava ke tau sio ai, ke tau ʻilo ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e vaka puleʻanga Tonga he ngaahi ʻaho ni. ʻOku angimui mai mei mui ʻa e kau muli pe ko e kau ʻĒsia he fonua ko eni. Kuo kui ʻa e kau taki he meʻa ko e filifilimānako mo e siokita. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu pē au ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau fonua. Kapau te tau lava ʻilo ia, te tau lava ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Fanongo pē ki he lea te u fai, ko e tokotaha ko eni, Piveni, Paula Piveni Piukala. ʻI ai e kiʻi motuʻa ko ʻeku tehina ʻoku faiako he timi ʻakapulu ko ē, Toloa Old Boys, pea u sio hifo ʻoku fili ke ʻalu hifo ʻo faiako he under 20. Pea naʻa ku haʻu pē mei motu he taimi lahi, talamai, ʻai pē mo ke ʻeva ange ʻo sio ki heʻemau vaʻinga. Pea tuʻo ua pē ʻeku ʻalu ʻo sio ki ai pea u talaange. Talamai, fēfē? Pea u talaange, ʻoku ke ʻiloʻi ʻoku fēfē ʻa e fili e timi? Talamai, ko e hā? Ko e fili e timi ʻakapulu ʻoku pehē ni. ʻAlu ʻo siofi e tamasiʻi ko ē ʻoku manako ke lele mo e pulu. He has a passion to run with the ball. Tatau ai pē ia pe ʻe lavea hono vaʻe, pe meʻa hono telinga, pe hā. ʻE kei manako pē ia ke lele ki. He has a passion. Ko e tamaioʻeiki ko eni ko Piveni, ko e tokotaha ia ʻoku pehē. Manako pē ia ke lele maʻa e kakai. ʻAlu pē ia hū ki he fale hopo, neongo naʻe ʻikai ke ako ia ki ai. ʻOhovale pē ʻoku ou fanongo ʻoku talanoa meʻa fakapaʻanga, ko e meʻa ʻoku ou ʻilo au. ʻOhovale ʻoku ou ne. ʻA ia ko e faʻahinga tangata pehē. Ko e tangata ia ʻoku hangē ko ha taha ia malaʻe fuhu ʻosi fiti. Fē pē ha tapa ia mafuli ia ki ai, ʻosi fiti pē pea lava pē ʻo ʻilo e feituʻu meʻa ke ne fai he ʻēlia ko ia. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau hanga mahuʻingaʻia ʻi ha tangata ʻoku ne loto ʻaki, pea ne fakamuʻomuʻa, ʻikai ko e kakai pē ka ko e fakalūkufua, ke haofaki e fonua ko eni, pe ko e puleʻanga Tonga, mei haʻane ngoto, pea fakaʻofa e kahaʻu ʻetau fānau mo e fanga mokopuna. Ko ia ʻoku pehē pē kiʻi lea tuʻa ʻofa lahi atu. Mālō. Mālō. Ko e taimi ko eni ko e lea māfana ko e fehuʻi, pea ko e taha ko e fehuʻi. Sai, ko e māfana ko ia. Holo pē hoʻomou meʻa mo e fakatahaʻanga mamalu ni, tuku ke u taʻovala atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono haofaki. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Tupoutoʻa. Fakatulou atu kia Lomu mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, kae pehē ki he kelekele lotu. Fakatapu ki he fakafofonga, Paula Piveni Piukala. Kae pehē ki he kau mēmipa ʻo e Paati Fakatemokalati ʻo Motu Angaʻofa. Fakatulou atu kiate kimoutolu tau ʻi heni he efiafi ni, fofonga e ngaahi tamai, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē, tau lōnuku he fakataha ko eni ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fiefia ke u fakahā atu ʻa e motuʻa ni, ʻoku ou ʻilo ʻoku lahi e kakai ʻoku ʻikai ke nau laveʻi au, pea mo e ʻengikolo ʻoku ou tuʻu ai. Ko hoku hingoa ko Sionetosi Kelekolio Tapueluelu. ʻOku ʻikai ko ha taha PATOA au. ʻOku ʻi ai ʻeku kaveinga folau, fakamohe mei ʻulu, pea ʻoku ou talanoa ai he taimi kotoa pē ʻoku ou maʻu ai ha faingamālie, pea ʻoku ou taʻovala ʻaki ʻa e tautahi. mo e fala fakapolitikale. ʻOku ou fiefia he vahaʻa tā kuo ʻomi moʻoku ke u tuʻu ai ʻo fai ha lea. Pea ʻoku lahi e ʻengikolo ʻoku totonu ke u lea ai. He tuku pē ka hā pē meʻa ʻi heʻeku manatu, ko ia pē te u lea atu ʻaki. Ko e ʻuluaki ʻo ʻeku lea, ko ʻeku fiefia ke u poupou kakato kia Paula Piveni Piukala. Kapau te u hanga ʻo fakalau he pō ni, ko e hā e makatuʻunga ʻoku ʻikai ko ha patoa au, kau poupou kia Paula Piveni Piukala, pehē kia Māteni Tapueluelu, pea pehē kia Fane Fituafe. Ko e kaveinga ʻoku nau hanga ʻo leleakiʻi, ko e peseti ʻe 96 ʻoku ou muimui ai. ʻOku mau sū tatau ai mo nautolu. Ka neongo ia, ʻoku ou mateakiʻi pē ʻa e kiʻi kaveinga ʻoku ou tuʻu ai, ʻa e tautahi mo e fala fakapolitikale mo e lelei fakalūkufua ki he fonua. ʻOku ou tui pē naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi fofonga ʻi heni, naʻa mou fakataha pē heni he taʻu kuo ʻosi. ʻOku ou tui pē naʻa mou fanongo ha ngaahi palōmesi. ʻOku ou tui pē naʻa mou fanongo ha ngaahi fuakava. Naʻe ʻi ai mo e ngaahi talaihanga mai. Naʻe ʻi ai mo e ngaahi kaveinga folau. Pea naʻe fokotuʻutuʻuna, hūfanga he fakatapu, hono tuku atu ke mou mamata ki ai ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko ʻeku fehuʻi atu, ko ʻeku ʻeke atu kia koe, kapau naʻa ke ʻi heni he taʻu kuo ʻosi ʻo fanongo he ngaahi palōmesi ko ia, ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni? ʻOku ʻi fē e ngaahi palōmesi ko ia? ʻOku ʻi fē ʻenau ngaahi fuakava naʻe fai atu ko ia? ʻIo, ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi, ka ko ʻetau tui ki he lotu māʻoniʻoni, hūfanga he fakatapu pea mo e tangataʻeiki faifekau, ko e lotu moʻoni ia ʻa e faitotonu. Kapau naʻe tonu e ngaahi palōmesi, kapau naʻe tonu e ngaahi fuakava, te mou toe siʻi hela mai he efiafi ni. ʻE toe tuku homou ngaahi ngafa ʻi ʻapi ka mou toe siʻi hela mai he efiafi ni? ʻIkai. Ka koeʻuhi ko e hā? Naʻe ʻikai tonu ʻa e fuakava naʻe ʻoatu. Naʻe ʻikai ke tonu ʻa e palōmesi. Pea naʻe ʻikai ke tonu hoʻomou fili. Kapau ʻe ʻikai ke tonu hoʻomou fili, te tau toe fakataha pē heni pē ʻi he taʻu foʻou. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tonu hoʻomou fili. Kae tuku haʻatau taimi ki haʻatau ngaahi ngafa fatongia kehe. Kapau ʻe ʻikai ke tonu hoʻomou fili, te tau toe ʻi heni pē ʻi he taʻu foʻou, ʻi he toe fili foʻou. ʻOku ʻi ai ha kaveinga ʻoku mahuʻinga ke tau talanoa ki ai, he kuo ofi e vahaʻa tā ʻo e hopo e kau tangata ni ki he malaʻe. ʻOku totonu ke tau siofi ʻenau kaveinga, tau siofi ʻenau ngaahi palōmesi, tau siofi ʻenau ngaahi tukupā, pea tau vakai ai ki he taimi ko ē te nau hopo ai ki malaʻe. Pe ʻoku tonu, pe ʻoku hala. Pe ʻoku nau faitotonu mai kia tautolu, pe ʻoku ʻikai ke nau faitotonu mai kia tautolu. Ko e kaveinga ko e pule lelei, ʻoku ʻikai ke kovi ha feituʻu. ʻIkai ke kovi he nofo ʻi ʻapi. ʻIkai ke kovi he sōsaieti. ʻIkai ke kovi he lotu. ʻOku ʻikai pē ke kovi ʻa e kaveinga ko e pule lelei ʻi ha feituʻu. Ko e taha ia e kaveinga fisifisimuʻa ʻoku totonu ke tau tulitulifua ki ai. Neongo ʻoku mohu fili, neongo ʻoku tāpalasia, neongo ʻoku ʻanuhia, hūfanga he fakatapu, pea neongo ʻoku tolomakaʻi ʻa e kakai ko ia ʻoku nau tulitulifua ke pule lelei. He koeʻuhi ko e hā? Kuo tau faianga pē kitautolu ke pule kovi. Ka ko hai ʻoku faingataʻaʻia? Kapau te mou vakai ki he fakatahaʻanga ʻeiki ni, ʻoku ʻikai ke ʻi heni ha houʻeiki ia. ʻOku ʻikai ke ʻi heni ha kau paipai ia. Koeʻuhi ko e hā? Tapu mo nautolu, ʻoku ʻikai ke nau faingataʻaʻia nautolu ia. Ko e taimi ʻoku hala ai e tuʻutuʻuni ʻa e kau taki, ʻo ʻikai ke potupotu tatau, ko hai ʻoku ne hanga ʻo inu? Ko koe mo au. Mo hai? Mo ʻeta fānau. Mo hai? Mo e fanga mokopuna. Ko e hā e meʻa ʻoku tau toe tuku ai hotau nima mo hotau vaʻe, pea tau fakavave atu, mo ʻetau fakaʻamu ke fai mo aʻu ki he uike kahaʻu, kae hā? Kae tohi ʻe Peni, Paula Piveni Piukala. Ke ne fakafofongaʻi kitautolu. He ko ia te ne hanga ʻo ʻofa ʻia tautolu. Ko ia te ne hanga ʻo manatuʻi ʻetau faingataʻaʻia. Ko ia ʻoku taumuʻa ʻaki ʻa e pule lelei pea mo ʻene timi. Ko e meʻa ko e vahevahe taau, ʻoku ʻikai ke kovi ha taimi ʻi he nofo ʻa e fāmili, kāinga mo e haʻa, sōsaieti, ko e siasi. ʻOku ʻikai pē, pea ʻikai pē ke kovi e meʻa ko e vahevahe taau. Ko e meʻa fakatupu melino. Ko e meʻa fakatupu feʻofoʻofani ʻa e vahevahe taau. Ko e talanoa ki he ʻata ki tuʻa, ko e taha ia e ngaahi moto fisifisimuʻa ʻa e ngaahi fonua sivilaise, ʻa eni ʻoku tau fatu mei ai ʻa ʻetau moʻui lahi. ʻA e meʻa ko e ʻata ki tuʻa. Mou sio ki he meʻa ko eni ʻoku hoko he ʻaho ni. Lolotonga e kafuefu ʻa e fonua ʻi he pule ʻa natula, kuo nau toho ʻe nautolu ʻenau payback. Kapau te mou ō ʻo sio ʻi falepaʻanga, he tangi ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga, he ʻeke ʻenau kiʻi sēniti naʻe ʻosi ngāueʻi, tuʻusi mai ia. ʻOku mou pehē ʻoku fēfē ʻa e anga e fakakaukau mai ʻa e kau fai tuʻutuʻuni kia tautolu? ʻOku hangē pē kia tautolu ia ha meʻa noa ia. Ko ʻenau ngāue he taʻu ni, ʻoku ʻikai ke u maʻu pē ʻoku aʻu ʻa e 12 ʻenau ngāue he taʻu ni, nau toho kakato pē ʻenau ngāue. ʻOku mou pehē ko e pule lelei ia? ʻOku mou pehē ʻoku feʻunga ke taki kitautolu? Kāinga ʻa e Halamaumau Koula, ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu, mou fili ʻa Paula Piveni Piukala. ʻE ʻalu ʻo fakafofongaʻi lelei kitautolu. Pea ʻoku ou ʻofa atu ki homou ngaahi fofonga. Leveleva e malanga, kau tau atu. Faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ke u kiʻi lea atu ai leva. Taʻu kuo ʻosi he foʻi fili fakafofonga ko eni naʻe toki ʻosi, naʻa ku kau he lea ai. Pea ʻoku ou toe foki mai pē ko eni, te u toe kau ai pē he lea atu. ʻOku ou haʻu tokotaha pē mei Tōmololo, kai fakaasi. Haʻu pē au ia ʻoku ou fanongo ʻoku ʻi hena Piveni. ʻOku ou haʻu he kiʻi foʻi meʻa ko eni. He ko e meʻa naʻa tau palōmesi ko ē ke feinga ange ke ʻilo ʻe he vāhenga ni. He naʻe ʻai ke u fili Fale Alea au. Ka ko e vave ko ē ʻa e lēsisita ʻa Piveni, pea u kiʻi mālōlō ai pē. Feʻunga ia ke ma fili, he naʻa ma ō hopo. ʻI ai e niʻihi ko e tuʻu mai ke fili, mou pehē ʻoku tonu ke fili ai. Fie inu vai, taʻe keli vai. Hala ia. Ko e meʻa mahuʻinga, sio ʻoku ou fie talanoa atu pē au ke mou fakatokangaʻi, ʻuhinga e feinga ke u fili ʻa Piveni, he ʻoku ou ʻosi tala ki ai e meʻa ko eni. Mou ʻilo ʻetau paʻanga fakavāhenga, talu e pāʻusiʻi mei ʻanefē. Mou ʻilo hoʻomou lahi, hoʻomou sēniti, ʻomai ki he fakakolo. Hala fakalelei, ko e ʻomi noaʻia pē ke fakamoʻoni. Ka hili ko ia, ʻosi vahevahe patiseti ko ia. ʻI ai e konga ʻa Tōmololo, konga ʻa Pea, konga ʻa moutolu. Mou ʻilo hoʻomou silini. Tonu ke tau taki 70,000 pe 80,000. He lau kilu ko ē ʻoange ki he fakafofonga Fale Alea. Pea ko e taha, mou ʻilo hotau ʻōfisi ko ia, kiʻi ʻōfisi ko ē ki he fakafofonga, ʻikai ke ʻi ai ha taha tofoa ai. Ka mou hela he fakamoʻoni, he kakai ʻoku nau ō mo tala te nau ʻomai ʻetau sēniti. Tau fili ʻa Piveni ke ne fili mai ha kakai ke ō nofo he ʻōfisi. Mou fakatokangaʻi eni. Ko e talu e haʻu ʻa e tokotaha ʻoku taki he ki ʻōfisi, mei Haʻateiho. Toe haʻu ai pē he taimi naʻe fakafofonga ai ʻa Tofoa ni, haʻu ai pē ʻo taki. Ko ha taʻahine Tofoa, taʻahine mei Tokomololo, taʻahine Pea, pe Haʻateiho, hala. Taʻahine ia mei he feituʻu kehe. Kae fai ai pē tauhi vā. Vale kātoa tautolu. Tau feinga ke ʻomi ʻetau ʻōfisi ko ia, ke ngāue ai haʻatau kakai ʻo tautolu. He ʻoku tau poto pē, ʻi ai kakai vahevahe lelei ʻi Tofoa ni, mo hotau foʻi vāhenga. Ka ʻoku ʻikai ke tau ō haea mai ha muli, ke haʻu ia taki. Ka ʻikai pē ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻetau sēniti. Fēfē kau polisi fakakolo? ʻOmai hoʻomou sēniti kia moutolu, ke mou laupisi ʻaki, hala. Ko e foʻi fakamahamahalo pē, ko e te ʻato inu kava ʻi fē, talanoa hake, ʻa e hanuhanu ai. Ko e hanuhanu, ko hono lohiakiʻi tautolu. Pea ʻoku ou kole atu, tau fili ʻa Piveni he ʻosi palōmesi mai, ʻe ʻomai ʻetau sēniti kia tautolu. Hoʻomou pasi ko ena pea tala atu ki he kakai ko ē, ko e tokotaha eni ʻoku tonu ke tau fili. Tuku ā e talanoa ia ki he kovi ʻa e hā mo e hā. Moʻoni e lau ia ʻa Hopo. Mou ʻilo e tohi ko ē ʻa Siope, ʻoku pehē ai ʻe Siope, ʻe hili e ʻaunga ʻeku moʻui ni, te u mātā pē au ʻa ʻAtonai, ʻaki hoku mata pē ko eni, ʻikai ko ha sio ʻa ha taha kehe. Mou feinga ke tau sio lelei ki he meʻa ʻoku moʻoni. ʻIkai te tau mā ʻe tautolu pe ilifia, he tuʻu he haʻohaʻonga tala, pe ko hai ʻoku te tauhi vā ki ai. Meʻa pē ia te te sio ai kia ʻAtonai, ke moʻoni e sio mai. Ko e ʻasi atu ʻa Piveni, toa tuʻu toa, tangata pau koe. Kau tama, ʻe ngalo e tangikē, ʻe ngalo e silini ʻoku tufa, naʻe ʻi ai haʻane meʻa pehē, hala. Ka ʻoku fakamoʻoni e ʻEiki, te u mātā pē au ʻa ʻAtonai, lolotonga ʻeku moʻui ni. Fakamālō ki he faifekau, ne hanga ʻo lau e Saame, mou fakatokangaʻi. ʻOku ʻi pehē, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi konga ai ʻoku ne pehē, ʻoku ne kāpui ʻa e tokotaha faitotonu. Ko e 360 e himi, neongo naʻe ʻosi fakamālōlooʻi au ia, ka te u toe fakamanatu atu. 360 e himi pea ʻoku ʻi ai e foʻi veesi mahalo hono fā. Pea ke maluʻi au heʻeku moʻui, pea kau ka mate, pea ke ungakiʻi au. Sīsū, ʻofa ke ke taukapoʻi au. Ngaahi foʻi lea mālie ia. Kotoa, kotoa, ʻoku ʻia Piveni ia. ʻOua naʻa mou pehē, toki lau leva tangata malanga ʻo pehē, ko e lova ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ha tangata veʻe vave. Pea ʻoku ʻikai ko e langa ia ko ha meʻa ʻa ha taha ʻoku poto. Ko e meʻa pē ia ʻa e ʻEiki. Te ne toki ʻomi pē ia he taimi hauhau fano e ʻaho. Ko e tangata totonu eni, haʻu pē ia. Ko e toki nofo eni ʻi ho fehuʻi pe ʻoku siasi hā, pe teunga fēfē. Ka ʻi. Ko ia ko ʻeku Māmonga, tui ki he kiʻi foʻi fakakaukau ko eni. Naʻe talaange he Laumālie kia Nīfai, ʻalu ʻo tā ha ʻakau, faʻu ha vaka. Pea kapau te ke faʻu e vaka ko ia, feinga ʻe ui ia ko e Liahona. Mou fanongo ki he meʻa naʻe pehē, pehē leva ʻe Nīfai, naʻa ku ʻalu pē ʻo tā e ʻakau ʻo laku, he ʻoku ʻikai ko ha tufunga au. Ka naʻe fakafuo ia ʻe he ʻOtua. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻa ha taha tufunga. Ko e taimi ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻEiki, fakafuo pē ʻe ia e tokotaha ko ia. Hanga leva ʻe he tokotaha ko e faʻu, naʻa ku kau au ia he faʻu punake ko ia. Te ke lava pē ʻo fakahā ʻi he loto maama, kapau ʻe maʻa ho loto. Puli atu ʻa e pō, hā mai ʻa e ʻaho. Toki fakaʻosi ia ʻe koe. Ka ne toki hiki leva he kiʻi veesi fakamuimui, neongo ko ha meʻa siʻi, kae maʻu ai ho tāpuaki. Piveni, ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe. He tuku ho tangata talavou koe. Naʻe tonu ke ke ʻalu koe ʻo kau he kau sitake. He maʻu ai ho silini ʻau. Ka ʻoku ke haʻu foki koe ʻo holi ke ke kilala hake ʻa e masiva. Ka tuʻutuʻuni ʻa Sihova kiate koe, ʻoua naʻa ke fakakaukau te ke lava ala fepaki he nofo ni. Ko e taimi ʻoku tētē mai ai e ʻofa ʻa e ʻEiki, te ne kāpui koe pea ʻe ʻaonga ho hui ʻoʻou. Te ke ʻofa koe ki he ʻEiki, ʻo fai e meʻa ʻoku moʻoni. He ʻoku moʻoni, ko e mātā ʻa ʻAtonai lolotonga ʻeku moʻui ni. Pea ʻai ʻEiki ke u sio ʻaki pē hoku mata ko eni, ʻo ʻoua ko ha mata kehe. Piveni, ʻoku ou fakamālō lahi au kia koe. ʻOku ʻikai ke u kau au ha kiʻi kōmiti ʻe taha ʻa Piveni. Pea ʻoku ʻikai ke u muimui ai au ke u toa tutoa mo ia. Naʻa pehē ʻoku ou ʻalu ai ke ne manatuʻi hala. ʻOku ʻi ai pē kakai ia ʻa e ʻEiki naʻe lau ki ai ʻa Hopo. Ongo mahino. Ko e faʻahinga ongo ia ko ia, te lava pē kita ʻo fanongo ki he leʻo ʻofa, heʻene lea mai. Lava pē kita ʻo sio atu ki he kākā, ʻene hohoi mai. Ka ʻoku ou ʻilo ʻe kāinga, ko au, ʻoku ou fili ʻa Piveni. Ngaahi palōmesi naʻe ʻeke ʻe Kolio, moʻoni, moʻoni. Ko e haʻu ha fakafofonga tala mai, mou silini te mou sio ai. Ko ʻeku ʻeke atu. ʻOku ou fakamālō ki he MC. ʻOku ou manatu ai he naʻa ma ngāue. Pea ʻohovale pē, ʻoku ou ʻaʻahi atu. Ko e fuʻu fale koloa ko ē fakalotu ko ē ʻa e maama foʻou, ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofisa kolo ko ē ʻa eni. ʻOku ou talaange, te u tā ha mo tikite neongo ʻetau maheni. ʻOhovale pē ʻoku na ō ange ʻo fai he kole fakamolemole, ʻoku ou pehē atu, ʻai ke tau kiʻi hopo. He neongo ʻetau feohi ka heʻikai ke tau feʻilongaki tautolu. Mo fakafoki e koloa ʻo tufotufa ki he totongi ʻoku totonu. Pea ko e meʻa ʻoku ou ʻohovale au ia, heʻene piki pē, tangata faitotonu eni ʻa Kalafi. Lahi pē ʻū meʻa ia ne fepālekina ai. Fepulingaki maua. ʻOhovale au he tala mai, ko ia ʻoku MC kia Piveni. Kalafi, moʻui ia. ʻOua naʻa ke fakakaukau te ke langa pisinisi, ka ʻikai te ke muimui he mātā ʻo ʻAtonai. Ko e tufotufa taau, pea mo e ʻū meʻa ʻoku malangaʻi. Lava pē ke tufotufa taau ʻa e Pahai, ʻa e Mosilemi. Mou ʻilo e taimi ʻoku ou tau ai Mosilemi, ko ʻene au tau fana, 12 pē kuikui lotu ʻi lalo e meʻa fana. ʻOsi pē malanga fana. Tuku e ʻai e meʻa ko ia ke tau hanganoa ai. Pehē ko e tama tufotufa totonu. Kaʻi. Meʻa ko e tufotufa totonu, ʻikai ke sio ai ha taha ia. Te u tala atu, kuo u ʻosi mātā ʻe au e meʻa ko ia. ʻOku ou manatu au he, ʻoku teu ʻeku hopo ʻaku, pea ʻoku ʻilo pē ʻe Piveni pea mo Māteni. Naʻa ku kau au he ʻū keisi lalahi ʻa e puleʻanga. Pea ko e mālie lahi atu ʻene ʻalu pē ʻana ʻo ʻosi he ʻataʻatā loa. Mau teuteu e foʻi hopo mālie naʻe ʻai ke fai. Ko e fuʻu koniteina. Pea ʻalu naʻe aʻu ʻo lau taimi ko ia, ʻoku minisitā ʻa Māteni. He minisitā polisi. Kaumeʻa. ʻIkai ke lava he minisitā ia ʻo fai e foʻi hopo. Hili ko ia naʻe ʻilo kātoa pea naʻe muimui. Fakaʻofa moʻoni. ʻEku ʻalu atu ʻo pehē atu, Māteni, hā e meʻa ʻe hoko ki he hopo? Talamai ʻe Māteni, Masili, ko e minisitā pē au ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku mafai ki he hopo he koniteina fakatuʻutāmaki ko ena. ʻOhovale pē kuo hā ʻe homau ʻōfisi, lolotonga security ka ʻa e ʻōfisi ko ia. Kaumeʻa, ko e hā e fēfē? Hā e pē mei loto. Ko e palopalema ia pea ʻoku ou tala atu, ʻoku ou kei puke pē au e keisi ko ia, he ʻohake. Ne u ʻosi maau pē au, he naʻa ku ʻilo pē au ʻe kākaaʻi. Ko e koniteina ko ia, ko e koniteina ia ʻa e Siaina. Pea ʻoku ou faingataʻaʻia heʻeku lea, he ko e ʻai ke tau fute he ʻoku ʻi ai haʻatau mafai. Kaumeʻa, ʻi ai e taimi ʻe niʻihi, ʻita homau ʻapi, he faʻa haʻu ko e kau he lea pehē ni. Mou kata moutolu kau kē au mo nautolu. He ʻalu atu ʻo tala ko e meʻa, he haʻu, saiʻia pē au ke tukuange atu e meʻa ko e moʻoni. ʻI ai e kiʻi meʻa naʻa ku lea au ʻi meʻa ʻa Māteni. Pea u lave ai ki he ʻū meʻa, felāveʻi tapu pepa mo e siasi. ʻOhovale au ʻoku tohi ange e tokotaha ia, ʻo lau ange ko e tokotaha tofoa. Pea lau ki heʻeku lea ki Siaʻatoutai mo e hā. ʻEku lea ki ai naʻa ku siasi au ai, kae lea ange ko e Siasi Tonga. ʻOku ou kole atu, mou takitaha lea he meʻa pea tuku ʻa e meʻa ʻoku ui ko e Facebook ʻa Pūloa. Pea ʻalu ia ʻo hū ange heʻene kiʻi taʻahine, ʻoku kei ako ʻi Tailulu. Fakaʻofa, ē? ʻAi pea pehē ʻoku ou vale he Pūloa, taʻu ʻe 40 ʻeku ngāue fakapuleʻanga. ʻOsi lava ʻo huka ʻa e telefoni, ʻo sio pē au ki he loto e taha kotoa. ʻOku ou nofo au, ʻoku ou sio atu au ko e te tangutu atu, lomi e finemātuʻa, lomi mo e kau malanga, lomi mo e faifekau mo e hā. Kau meʻa, ʻoku ou lava pē au ʻo lomi ʻo sio ki heʻenau meʻa ʻoku sio ai. Ka ʻoku ou tala atu. Haʻu e tama fakamatala e hā mo e hā. Tuku ā, ko e taimi ni, ʻoku ou tala ange kia Piveni, Piveni. ʻOsi feʻunga pē hoʻo fakamaama au he 91.5. Tofoa, mou leʻei pē fanongo letiō pē ki ai. Ko e ʻai ia ke maua mo Pole heni faifai ki ʻi ai ha taha. Tau nonga pē tautolu, feinga ke mou ʻilo hoʻomou silini ko ē, hoʻomou, ko e ʻū fono, tufa mai pe ʻoku toe fiha. Pea ka ʻoku ʻikai, fehuʻi, he ʻoku ngofua ke lipooti ke tuli e kakai kākā pē, he tau kiʻi nofo siʻisiʻi he kolo. Ko e ʻai ke tau talanoa e puleʻanga, he te mou ngāue fakapuleʻanga. Talanoa e tautolu tau fanga kiʻi meʻa fakakolo. He ʻoku ou tui, hangē ko e polisi kolo, hangē ko e ʻū meʻa ē. Ko ia ai ʻoku ou kole atu Piveni. Kapau te ke hoko ki ha ʻaho ʻo Fale Alea. ʻAlu ʻo nofo he Fale Alea. ʻOmai silini ki he kolo, ke nau falala, ʻoku ke falala mai ki ai. Naʻe pehē ʻeku lea he taʻu kuo ʻosi. ʻIo, ʻio mai fakafofonga. Fēfē taimi ni, kuo mou sio hoʻomou sēniti. Mou sio heʻetau ʻū palau mo ʻetau ʻū meʻalele. Fakaoli ʻaupito. ʻI ai ha taha ʻe ngāue homou kolo ai, ʻa e fuʻu, mou fakamoʻoni ʻa e fuʻu toko afe. ʻAsi, ʻai pea poto. Moʻoni pē lau ia ʻa e kau tau ko ē Sapaʻata. Feinga ka ʻoku tau tui kia Piveni. Pea tala ki Sapaʻata. Mau tākoto pē ko eni ʻo unga he pā. Ko e hā e pā ko ia? Meʻa ʻoku ne toutou lea ʻaki. Pea ʻoku ou tui kāinga, ʻikai toe ha meʻa ia ʻe fakamatala atu. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole atu au kia moutolu, tau fili ʻa Piveni, ka mou lava sio hoʻomou sēniti. Meʻa kehe ʻaupito e talanoa ia ko ē. Pea mou feinga, tuku e ʻai ia pe ʻoku siasi hā mo e fakahela, pea sivi koā ko e tama lotu pe hā. Ko e tufotufa ko ē ʻoku fai, ʻoku kapau te ke ʻomai pē ko ē Piveni ke mau toki tufa ʻe tonu ange ia. Hoʻo toe hela au ia he haʻu ʻo saveaʻi holo ʻemau tufa. Ka ʻoku ou ʻofa atu Piveni, pea pehē kia Kalafi, pea mo e ngaahi kōmiti. Pea tuku hoʻomou fengāueʻaki e meʻa ko e Facebook ʻa Pūloa. He ʻoku fakaoli hoʻomou lea ai, tā ko ē ʻoku tau ʻi heni pē tautolu, moutolu pē ia ʻoku toe fakafeʻātungia ki heʻetau paati. ʻOku ou siosio mai pē au mei mui. ʻOku lava pē au ʻo ʻilo moutolu, ʻoku tala meʻa ki tuʻa. Te u toki hanga ʻosi ʻetau fili ko eni, ʻoku ou folahi moutolu. Leveleva e malanga, kae tau atu. Tulou atu. Pea ʻoku ou kole ke u kau atu pē ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kakato kuo ʻosi fai atu pea mei muʻa ni. Kae tuku pē muʻa ke u kau ʻi he māfana pea mo e fiefia ʻo e efiafi ni. Kāinga, ʻoku māfana ʻa hoʻomou lava mai he pō ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻoku nau kau mai hio pē ʻi heʻetau ngaahi polokalama kemipeini ko eni. Pea fakatauange ʻoku mamafa tatau kiate kitautolu. Hangē pē ko ia ʻoku ou ongoʻi ʻa e mahuʻinga ʻa e hala fononga ʻoku tau aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai hoku mokopuna. Toki taʻu ʻe taha. Pea taimi lahi ʻema nofo, ʻoku ou nofo ʻo fehuʻi ki hoku loto. Ko e hā ha ngāue te u fai ke haofaki ai ia mei he palopalema ʻoku ou lava sio ki ai. Kāinga, naʻe ʻi ai e kuonga naʻe ui ʻi Tonga ni ko e kuonga ʻo e lulu tava. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku manatu ki ai e tokolahi. Naʻe fakalaoʻi pē faihala ia. Ko e ʻaho pē ʻoku kamata ai Fale Alea, ko e totonu e tokotaha fakafofonga Fale Alea ke toho ʻene vahe he taʻu kakato. Pea toki faʻiteliha ai pē ia he ʻaho ʻe haʻu ai ki he ngāue. Pea ko e silini ko e paʻanga folau. ʻOku toho pē he kau fakafofonga ʻoku ʻikai ke nau ʻalu nautolu he folau. Ko e anga ia hotau fakaʻapaʻapaʻi, mo e anga ia hono tokaʻi kitautolu ʻe he kau maʻu mafai ʻi he taimi ko ia. Te u fakatokanga atu. ʻOku kei fai pē lulu tava he taimi ni, ka ʻi he fōtunga kehe ia. Pea ʻoku fai ia ʻo toe kovi ange. Ko ia ē ʻoku ou kole atu ke tau mahuʻingaʻia ʻi he mangahala ʻoku tau aʻu ki ai ʻi he ʻaho ni. Kapau te tau taʻetokanga, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe hoko. Ko e loloto e palopalema ko eni, ʻoku mahuʻinga ke tau sio ʻo ʻilo. Pea naʻa ku lea ʻaki ia ʻanepō, ʻi he polokalama kemipeini naʻe fakahoko ʻa Māteni naʻe fakahoko ʻi Popua. Kau ʻoatu e ngaahi fakatātā ko eni pea u toki aʻu ki ai. Ko e taʻu fakapaʻanga ʻe ua fakamuimui kimui ni, ko e lēkooti ʻa e fonua ni ko e fuofua patiseti feʻamokaki ia. ʻIkai ke ngata ai, hiki mei he 500 tupu miliona ki he 700 tupu miliona. Lolotonga ʻa e taimi faingataʻa fakapaʻanga e fonua. ʻOku fehuʻia pe ko e fakapotopoto taha eni hotau kau taki. ʻOku nau mahuʻingaʻia nai he kakai. He ʻoku laka he peseti ʻe 60 e silini ʻoku fakapaʻanga ʻaki e ngaahi ngāue ko eni, e patiseti ko eni, ko e toʻo ia mei hoʻomou tukuhau. ʻI ai e fakamole naʻa ku hanga fehuʻia naʻe ʻosi aʻu miliona. Ko e seniti fakaneifua. Taimi faingataʻaʻia eni e fonua. ʻOku ʻi ai e patiseti ia ko e seniti fakaneifua. Ko e ngāue Fale Alea ʻoku kamata he 10, houa ʻe 2 he houa pongipongi. Kamata he 10, fai e lotu, ui e ngaahi, fai e tali ui. Mahalo pē ka aʻu miniti 30 ʻemau kiʻi Fale Alea he pongipongi kuo mau mātuku. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e ʻilo pongipongi ʻa e houʻeiki Fale Alea. Ko e fakaneifua ia. Mau mātuku ai, kamata he 2. 3, mau toe mātuku, toe fai fakaneifua. Ko kinautolu eni vāhenga māʻolunga taha he fonua. ʻOku toe ʻoange pē mo e ngaahi monūʻia kehe ia ke nau ʻinasi ai. Ko e ʻaʻahi faka-Fale Alea. ʻA eni ʻoku fai he taʻu kotoa. Naʻe toki lava atu e ʻaʻahi faka-Fale Alea ʻo e taʻu ni. ʻOku pehē tokua he Fale Alea ko e ʻaʻahi mahuʻinga ia ke ʻalu e fakafofonga ʻo vakai ki hono vāhenga, ko e hā e ngaahi meʻa ʻe fiemaʻu he vāhenga pea haʻu mo ia. Kapau naʻe sai, naʻe tonu e fakakaukau ko eni, pea ʻoku ou tui pē au, ʻoku ʻi ai e ʻelemēniti ʻe totonu. Pea ʻoku taau ke ʻilo ʻe he fakafofonga ʻa e ngaahi palopalema ʻi he vāhenga ko ia. Pea mei he ngaahi palopalema ko ia ʻoku totonu ke fatu mei ai ʻa e ngaahi meʻa ke fakapaʻanga he patiseti, ngaahi palani ngāue ke fakapaʻanga he patiseti. Ka ko e meʻa ʻoku hoko ʻe kāinga ke mou ʻilo. Ko e ʻalu atu ko ē hoʻomou kau fakafofonga ʻosi e ʻaʻahi pea nau ō mai ʻo faʻu e fuʻu lipooti ʻo fakahū ki Fale Alea. Ko e ʻosi pē hono aleaʻi pea tali pea faʻo leva he kapaveve. ʻOku ʻikai faʻu mei ai ha palani ngāue ke fakapaʻanga ke fai ʻaki e ngaahi tokoni. Ko e paʻanga ko ē ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu, haʻu ia mei he ngaahi potungāue, fokotuʻutuʻu mai he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. ʻOku puleʻi he kau CEO mo e kau minisitā. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fakakaukau ko ē ʻoku haʻu ko ē ʻa e kau fakafofonga ʻo okooko meiate kitautolu ko hotau palopalema ke ʻalu mo ia ki Fale Alea. Ko e tala atu ʻoku faʻo pē he lipooti ʻo faʻo he veve. Ko hotau mahuʻinga ia. ʻOku ʻikai mahuʻinga ia. ʻOku faʻo he kapaveve, ko hotau mahuʻinga ia. Ko e faʻahinga tukunga fakakaukau ia hotau kau taki mo e kau māʻolunga kiate kitautolu. Pea ko e loloto ia hotau palopalema. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau lava ʻo poleʻi e foʻi palopalema ko ia. He ʻoku ou tui kapau ʻe lava ʻo solova e palopalema ko ia, ʻe solova e meʻa lahi he fonua ni. Lahi ʻa e kau fakafofonga ʻoku nau tala mai ʻenau taumuʻa ngāue ke nau ō fai e ngaahi ngāue kehe. Kuo ʻosi lava ʻo fanongo he kau kanititeiti ʻoku nau pole he fili siʻi ko eni ke nau fakahoko, ke nau hū ki Fale Alea. Tau kiʻi feinga pē ke u vakai pe ko e hā koā ʻenau taumuʻa ngāue. ʻOku ʻikai ke u tuku hifo ki lalo, ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi ʻenau ngaahi kaveinga ngāue. Ka ʻoku pehē ni anga ʻeku fakamaauʻi. ʻOku ʻikai ke ala ha taha ʻia nautolu ki he uho e palopalema. Ko e palopalema, ko e anga ko ē ʻeku sio ko ē ki heʻenau ngāue ko ē ʻoku nau tuʻuaki mai te nau fai. Ko hono faitoʻo pē fanga kiʻi mataʻi lavea. Ka heʻikai ke solova ai, ʻe toutou hoko pē foʻi lavea ia. Hangē ha faitoʻo valeti ha foʻi hangatāmaki. Ko e uho ʻetau palopalema ʻoku nofo ʻi he faʻunga. Ka ko hono paʻanga, ʻetau faʻunga fakapolitikale, ko hono paʻanga, he ʻoku ʻomai ʻa e faʻahinga fokotuʻutuʻu fakasōsiale ʻo kitautolu, ʻo faʻofaʻo ia ʻi heʻetau konisitūtone, mo e anga hono puleʻi mo hono fakalele e fonua ni. ʻOku ʻi ai ʻetau faʻahinga fokotuʻutuʻu naʻe lave ki ai ʻa Hopo, ko e tuʻi, houʻeiki mo hono kakai. Pea ʻoku ou pōlepole au ai ko e Tonga, ʻoku kehe ia he Pasifiki. Ka ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻoku totonu ke ngata ai. Ngata pē ia ʻi heʻetau fokotuʻutuʻu fakasōsiale. Naʻe faʻu e konisitūtone 1875 mo e fakakaukau. Ko e fakatauʻatāina eni ʻo kitautolu mei he faʻahinga fokotuʻutuʻu fakasōsiale ko ē. Ka hili ko ia, te tau vakai e konisitūtone mo ʻene tukuʻau mai he taimi ni, ʻoku toe ʻomai pē foʻi fokotuʻutuʻu fakasōsiale ia ʻo toe feinga ke faʻo ʻi heʻetau konisitūtone. Pea mo e fokotuʻutuʻu ngāue ʻoku fakahoko mo fakalele ʻaki e fonua ni. Te u ʻoatu fakatātā mahino ko eni, pea ʻoku ou tui kuo mou ʻosi fanongo he ngaahi kemipeini ʻoku lea ʻaki ʻe Piveni. Ko e taha ia ngaahi fakatātā mahino ʻa hotau mahuʻinga. Naʻe ʻalu ʻo fai hopo ʻa e kiʻi motuʻa ko eni naʻe talanoa ʻanenai muʻa. Pea naʻe fiemaʻu ʻe Piveni ke ʻalu ki he bathroom. Pea ʻalu atu ki he bathroom, talamai ʻoku loka ia. Pea ko e ʻeke atu pe ko e hā e meʻa ʻoku loka ai, talamai ko e meʻa pē ʻa e kau fakamaau. Kae fēfē e kakai e fonua ʻoku nau tānaki tukuhau? Ko hotau ngaohi ia. Ko hotau mahuʻinga ia, ʻi he sio mai ʻa e faʻahinga fakakaukau ʻoku fai ʻaki hotau tataki. Ko e meʻa vale kitautolu. Tau tali ia. ka tau lava laka atu ki muʻa. Faʻa lave ʻa Piveni ki ai. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau paʻanga ke langa ʻaki ha bathroom ki ai. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai poto ke langa ʻaki ke nau langa e bathroom. ʻOku ʻi ai, ʻoku ʻi ai e paʻanga, ʻoku ʻi ai mo e kakai. Ka ko e hā ʻoku ʻikai ke ʻai ai? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau mahuʻinga. ʻI he fale, ʻi he anga ko ē ʻetau faʻunga. Houʻeiki, tuʻi, houʻeiki pea mo e kakai. ʻI onopooni, ko e niʻihi kuo nau kaka hake mei he lēvolo taupotu ʻi lalo, ʻi he ako, pea mo e koloa. Nau ʻalu hake nautolu ki nofo e niʻihi he vahaʻa e tuʻi, pea mo e nōpele. Mou ʻilo pē ia. Ko e niʻihi ʻoku nau fakalaka nautolu ʻalu hake ʻo lēvolo ko ē nōpele, lēvolo tokolahi he lēvolo nōpele. Naʻa ku hanga ʻo fokotuʻu e Fale Alea ke toʻo e foʻi lea ko e meʻavale. Ko e konisitūtone, ko e blueprint pe ko e hangē ha ʻīmisi ha fonua, ʻoku ne tataki e fonua. Kupu fā e konisitūtone ki he tatau. ʻOku ʻikai ke maʻu totonu e fakalea ka ʻoku pehē, ʻe tatau ʻa e lao ni ki he nōpele mo e meʻavale. Pea naʻa ku fokotuʻu ke toʻo e foʻi lea ko e meʻavale. Naʻe ʻikai ke tali e Fale Alea. ʻO aʻu pē ki he kakai, ʻoku ʻikai ko ha kau houʻeiki, ʻikai ko ha kau nōpele. Ka ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau tali, he ʻoku nau ʻosi kau nautolu he lēvolo ko ē kau nōpele. Ko e kapineti pē ha taha ʻoku mala fakalaka he lēvolo kau nōpele. Naʻe ʻikai ke poupouʻi he kakai ʻe niʻihi ke toʻo ʻa e foʻi lea ko e meʻavale pea mei he konisitūtone. Ko e loloto ia hotau palopalema kakai. Pea tatau ai pē pe ko e hā haʻatau feinga ke fakaleleiʻi e anga ʻetau nofo. Lahi e ngaahi palopalema ʻoku tau talanoa he fonua ni. Ka ʻoku loloto hono ngaohi pē kitautolu. ʻI he potungāue, ʻi he meimei feituʻu kotoa pē. ʻOku faingataʻa ai ʻetau fakalakalaka. ʻOku ʻikai ke u pehē au ʻoku kovi. Ko e kau taki ko eni ʻo e hono leleakiʻi mai e tui fakatemokalati ʻi Tonga ni. Naʻe kau ai mo e ongo taki lotu ʻe ua naʻa na taki muʻa ai. Siona ʻAmanaki Havea kae ʻumaʻā Pātelesio Fīnau. Naʻa nau lava ʻo fakatokangaʻi ʻa e foʻi moʻoni ko ia. Pea naʻa nau fakatokangaʻi, kapau te tau hokohoko atu, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe lava hoko ki he fonua. Ko ia, ʻe kāinga, he ʻikai ke u toe fakalōloa, ko e ngaahi meʻa lahi kuo ʻosi fai fekauʻaki mo e palopalema ko eni. Pea ʻoku ou lava ke u fakapapau atu eni ʻi heʻeku ʻilo ʻa Piveni. ʻE lava ʻe Piveni ʻo fakakakato e ngāue ko ia. ʻOku maʻu ʻe Piveni e taukei mo e loto lahi ke ne lava ʻo solova e palopalema ko ia, pe fakasiʻisiʻi e palopalema ko ia. Te u kiʻi lave kia Piveni. Naʻa ma toutou ako pē maua mo Piveni ʻi Fisi, ka naʻe ʻikai ke ma maheni maua hangē ko ia ʻoku ma fai he taimi ni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ia te ma ngāue ʻi he ngāue fakapolitikale. Naʻe malaʻe saienisi ia, kau malaʻe au he ʻekonōmika, pea mo e komesi. Pea ma mātuku pē maua mei ai. Naʻa ma toe fetaulaki kimui, pea mo Piveni, ʻoku ou ngāue au he vaʻa sivi ʻi Fisi. Ko e sivi naʻa mou manatu ko e sivi ko ē Pasifiki naʻe faʻa fai he form 6 mo e form 7, naʻe seti mai mei Fisi. Naʻe taimi naʻa ku ʻalu hoko pule he tafaʻaki ko ia ʻi Fisi, naʻa ku ngāue he taʻu 10 tupu. Pea naʻe ʻoange ʻa Piveni, ʻikai ko ʻoange ʻe au, ʻoange ʻe he tokotaha kehe, ke ʻalu ange ʻo ngāue fakakomipiuta. Ko e malaʻe ʻo Piveni. Ke ne faʻu e ngaahi polokalama komipiuta fekauʻaki pea mo e ako. ʻA ia ko ʻemau fatongia, ʻoku mau hanga ʻo tokangaʻi e ako he Pasifiki, ʻa e sivi he Pasifiki. Pea naʻe ʻalu ange leva ʻa Piveni ke ne hanga ʻo fai e ngaahi fakapolokalama e ngaahi komipiuta, kae toki tufa ki he ngaahi fonua Pasifiki. Pea ko e kau ia heʻemau ngaahi fatongia, ko ʻemau research, fakatotolo ko e hā ha ngaahi meʻa fakaleleiʻi ki he anga hono faʻu e sivi. Pea naʻa ku ʻi ai e foʻi taimi naʻa ku taki he vaʻa ko eni, pea naʻa ku kau he fakatotolo ha ngaahi meʻa founga ʻe lava fakaleleiʻi e sivi. Pea naʻa ku ʻi he tuʻunga, naʻa ku ʻilo ko e taha eni e founga ʻe solova ʻaki pe tokoni ki hono toe fakaleleiʻi ange sivi. Assessment, ē, pe ko e sivi ʻetau fānau ako. Pea mo e ʻalunga ʻa Piveni ʻo ngāue, pea naʻa ku kole ange ʻa Piveni, ʻalunga ngāue he tafaʻaki ko ē, ʻe taha pea u kole ange ʻa Piveni, ʻe Piveni, ʻoku ou ʻosi lava ʻo sio ʻo ʻilo ʻa e palopalema ko ē ʻo e sivi he māmani, fakamāmani, lahi fakalūkufua. Pea pehē mai ʻe Piveni, ka ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko ki ai, pea u pehē, te u lava ʻo solova eni, ʻoku ou ʻilo e meʻa ko ē ke fai. Pea ka ko hono palopalema, ʻoku fuʻu lahi e ngāue pea heʻikai ke u lava fakahoko e meʻa ko ia. Talamai ʻe Piveni, kiʻi fakamatala mai ange kiate au. Pea u fai ko ē ʻeku fakamatala pea pehē mai leva ʻe Piveni, ʻoua ʻe fakangatangata hoʻo fakakaukau. Fai hoʻo fakakaukau ʻa koe ke toe lahi ange, ʻatā ange. ʻOua ʻe fakangatangata fakakaukau ki he meʻa ʻoku ke tui ki ai he taimi ni. Tuku ange ʻa e palopalema ia ko ia, ke u deal au mo ia. Ko e poini, he naʻe lahi e kau ako naʻa nau fou mai he meʻa ko ia. Pea u ʻasi pē he malaʻe research he assessment ni. Naʻe fai atu ʻenau fakatotolo ki ha meʻa lelei e sivi pea naʻa nau aʻu pē ki he tuʻunga ko ia. ʻOku faingataʻa e ngāue, koeʻuhi ʻoku fuʻu lahi e ngāue ke fai he data. Pea naʻa ku ʻoatu mo e palopalema ko ia kia Piveni ʻo fakamatala ange ki ai. Ka koeʻuhi ko ʻene malaʻe ko e computer, ko ia naʻa ne pehē mai ai kiate au, ʻoua ʻe fakangatangata koe he fakangatangataʻanga ko ia. Fakaʻatā koe hoʻo fakakaukau ke toe lahi ange, ke mavahe mei he foʻi lotoʻā ko ia. Tuku ange ke u hanga ʻe au ʻo address ʻa e issue ko ia. Naʻa ku fai ʻeku ngāue, koeʻuhi ko e ʻikai ke fakangatangata ʻa e fakakaukau, naʻa ku ʻatā ai ke u fakakaukau ʻo toe lahi ange ʻi he palopalema ko ē naʻe ʻi ai e sivi. Pea naʻe tuku atu kia Piveni, pea hanga ʻe Piveni ʻo faʻu e foʻi polokalama. Pea ko e polokalama ko ia naʻa ku ʻalu ʻo present, fakafofongaʻi Pasifiki ʻi Singapoa, pea naʻe fakapaʻanga he Pasifiki ke ʻave ki he ngaahi ako he Pasifiki. Pea ʻosi fakalele ia naʻe fakahoko ia talu mei he 2015. Kimuʻa he 2015. 2015 naʻe fakaaʻu mai ki Tonga ni ʻa e polokalama ko ia. Ko e outcomes based assessment. ʻOku ou tui pē naʻa mou fanongo naʻe foʻi taimi naʻe lahi e longoaʻa he fonua ni ai he ako. Ko e issue ko ia naʻe pehē ni. ʻOku ʻikai ko e palopalema ia ko e kovi ʻa e founga ko ia. Ko e palopalema ia he naʻe ʻomai e polokalama ʻoku palēmia ʻa ʻAkilisi Tonga ni. Pea naʻe treat leva e foʻi issue fakaako ia ko ia fakapolitikale. Pea naʻe hoko e kau tāufehiʻa ko ē ki he tangataʻeiki, pea mo e, ʻo nau hanga ʻe nautolu ʻo talanoaʻi ko e polokalama ʻoku kovi. Kae kehe, ʻoku fakalele e polokalama ko ē he ngaahi fonua lahi he Pasifiki. Pea ko e meʻa ko ē toki ʻalu hake ʻe kahaʻu ia tohi he hisitōlia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fakalave ki ai, he ʻoku pehē natula ʻo Piveni. Ko e meʻa ʻe niʻihi, taimi ʻe niʻihi te tau ʻalu atu ʻo ngata ʻetau ngāue. ʻOku kau ʻa Piveni he niʻihi tokosiʻi te nau hoko atu ʻe nautolu mei ai. Pea ko ia, ʻoku ou tui fakapapau, ʻi he faʻahinga taukei ko ia, ʻe lava ʻe Piveni ʻo tokoniʻi hotau faingataʻaʻia, kapau te mou fili ia ʻo ʻave ki Fale Alea. Naʻe lave ʻa e tangataʻeiki ʻanenai ʻi heʻene lea fekauʻaki pea mo e hopo. Ko Piveni mou ʻilo lelei ʻoku ʻikai ko ha tokotaha ia ʻoku ʻi ai haʻane mataʻitohi he fakamaauʻanga. Ka kuo tali he taimi ni he fakamaauʻanga ke ne hoko ko e fakafofonga lao ki ha taha. Fai hopo ko ia ai, moutolu ko haʻamou palopalema ʻoku fiemaʻu he hopo, mou ō mai kia Piveni. Ka ʻoku pehē ni e lao, ʻoku tapu ke ʻeke ʻe Piveni ia ha sēniti ʻe taha ki ha taha. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane mataʻitohi. Pe kuo ʻi ai haʻane laiseni fakalao. Kuo laka hake 10 tupu ʻa e ngaahi hopo kuo fai ʻe Piveni. Ola lelei. ʻOku teʻeki ke ʻeke ʻe Piveni ha sēniti ʻe taha. Ko e niʻihi pē ko ia ʻoku nau ō mai ʻo ʻomai foaki mai haʻanau meʻaʻofa, ko ʻenau ongoʻi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻeke ʻe Piveni ha meʻa ʻe taha. Pea ko e tokotaha eni ʻoku ou fakatokangaʻi, ko ʻene haʻu pē ha taha mo haʻane palopalema fakalao, ʻoku mata moʻui mo tōtōivi ke tokanga ki ai. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha, ko e ngaahi fonua temokalati, ʻoku vaheʻi he puleʻanga ʻa e silini he patiseti ke fakapaʻanga ʻaki ha niʻihi ʻoku ʻikai ke nau lava fakapaʻanga ʻenau hopo, ke kumi ʻenau totonu. Mou fakatokangaʻi ki heni. Malangaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e fakamaau totonu he fonua ni. Kae lava fēfē ke maʻu ha kiʻi motuʻa vaivai mo masiva haʻane fakamaau totonu kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane silini ʻaʻana ia? Ko fē leva e fekumi ʻa e fakamaau totonu ʻoku tau tuʻuaki? Ko e ngaahi fonua muli ʻoku ʻi ai e paʻanga he patiseti ʻoku vaheʻi ia ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke fai ia he fonua ni. Pea ko ia ai, ko e totonu pē ʻa e kakai tuʻumālie ʻe lava ʻo kumi he fonua ni. Ko e kakai masiva, kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ha sēniti, ʻikai ke maʻu ho totonu ʻa koe. ʻE tokoni ʻa Piveni, kapau te mou fili ia ke hū ki Fale Alea. Lahi ʻa e fanga kiʻi meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke vahevahe atu mo moutolu, ka ʻoku ou tui kuo ʻosi feʻunga, ʻa moutolu mou muimui ʻa e ngaahi polokalama ʻa Piveni, ʻoku ou tui tokoni lahi ia, ka te u fakaʻosi ʻaki pē eni. Naʻe ʻikai foki ke haʻu ʻa Piveni ki he malaʻe fakapolitikale koeʻuhi ko au. Neongo ʻema vāofi fakangāue, ma faʻa talanoa pē ki he meʻa fakapolitikale. Pea ka naʻa ku fakatokangaʻi ʻoku ʻalu pē taimi, mo e kamata ke mahuʻingaʻia ʻa Piveni ʻi he ngaahi meʻa fakapolitikale, ʻi heʻene vāofi ʻaʻana ia mo ʻAkilisi. Naʻe ʻikai ke makatuʻunga e vāofi ia ko ia koeʻuhi ko ʻema maheni. Naʻe ʻi ai pē meʻa ia naʻe fakatahaʻi ai kinaua, fakanatula pē. Pea ʻi he 2015, naʻe fili e tangataʻeiki ʻa ʻAkilisi ke hoko ko e palēmia, naʻa ku ʻi Tonga ni ai. Pea naʻe fai e kiʻi breakfast naʻe host ia he ʻōfisi Palasi, ki Palasi. Pea naʻa ku lava atu ki ai ko e kau fakaafe kotoa pē naʻe kau ai mo e kau fakafofonga, naʻe ʻalu mo honau ngaahi hoa. Ka ko e fineʻeiki he taimi ko ia naʻe wheelchair. Pea naʻe talamai he fineʻeiki koeʻuhi ko ʻeku ʻi Tonga ni heʻenau lolotonga ngāue ʻi Fisi taimi ko ia ke ma ʻalu pea mo e tangataʻeiki. Pea naʻa ma ō atu mo e tangataʻeiki naʻa mau tēpile fakataha ai ʻoku ou lava pē ke u manatuʻi lelei mahalo naʻe ʻi ai mo Talaketi. Pea mo e niʻihi kehe naʻa nau ofi mai pē he tēpile ko ia. Pea ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa ko eni he naʻa ku ʻohovale, kau mo au ia he ʻohovale ai. Ko e tangataʻeiki ʻoku ʻikai ke ne fili noaʻia ha taha ke falala ki ai mo tokoni ki ai ʻi heʻene ngāue. ʻOku taimi lahi ʻeku tupu ʻoku ou ʻilo ʻoku ne loto pē ke fai tokotaha ʻoku falala pē ki ai. Pea ko e taimi ni, naʻe niʻihi naʻa nau vāofi mai he kaungā, he hala fononga liliu fakapolitikale, naʻa mou ʻilo pē. Tokolahi naʻa nau ofi mai, nau ngāue fakataha, naʻa nau toe iku mo mavaeua pē. Pea ʻalu e niʻihi ʻo ʻalu ʻaupito, ʻalu e niʻihi pea nau toe foki. Kae kehe, naʻe ʻi ai e fehuʻi ko eni naʻe ʻohake he tokotaha he tēpile naʻa mau ʻi ai. ʻAkilisi, kuo fili koe ke ke hoko ko e palēmia. Kuo ke ʻosi lava ʻo sio ki he hoko atu hoʻo ngāue, ko haʻo kau faleʻi, ko hai ho faleʻi fakapolitikale. Ko e tali eni e tangataʻeiki naʻa ku ʻohovale ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku kau faleʻi he taimi ni. Ka ko e tama ko Paula Piveni Piukala ʻoku ne faleʻi au he taimi ni. Fuofua taʻu eni naʻe fili ai e tangataʻeiki ke hoko palēmia. Naʻa ku ʻosi lea ʻaki eni, he naʻa ku fanongo tonu ai, pea ʻoku ou tui ʻoku fakamoʻoni ki ai e niʻihi naʻa nau ʻi he tēpile ko ia, kau pē ʻa Talaketi. Ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa ki ai, he naʻe ʻi ai e meʻa naʻe lava ʻa Kilisi Siosio ki ai, ʻe lava ʻe Piveni ʻo fakahoko. Kuo puli e tangataʻeiki. Ko e niʻihi ʻa kitautolu, tau pole ke fai fatongia. Pea ko ia ai kāinga ʻoku ou kole atu, mou ʻave hoʻomou falala kia Paula Piveni Piukala. ʻOku ou talamonū atu, pea ʻoku ou fakatauange ʻe mahuʻinga kiate kitautolu ʻetau fili ko eni. ʻOua te ke fakakaukau ʻoku ke tauʻatāina hoʻo fili. Neongo ʻoku ke tauʻatāina ko hai ʻoku ke fili ki ai, ka ʻoku ʻikai ke ke tauʻatāina ʻi he fakakaukau ko eni. Ko e peseti ʻe 50 ʻo e kakai e fonua ni ʻoku tokosiʻi, ʻoku ʻi lalo ʻi he taʻu 21. Pea ʻoku ʻikai ke nau lēsisita fili kinautolu. Teʻeki ke nau taʻu lēsisita fili. Vaeua e kakai e fonua ni ʻoku ʻikai ke nau ō ʻo fili homou kau fakafofonga, hotau kau fakafofonga. Ko kitautolu ia te tau ō fili. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau tauʻatāina ai, he ko ʻetau fili ko ē te tau fai, ʻoku ʻikai ko ʻetau fili pē maʻa kitautolu, ʻoku tau toe fili mai peseti ʻe 50 ko ia ʻoku ʻikai ke nau ō ki he fili. Ko e mamafa ia e fili ʻoku ke fai. Pea ko e vaʻa hala ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku mahuʻinga ke tau fili fakapotopoto. Tau fili ha kau taki, naʻa ku fakatalanoa ʻanenai ki he faʻunga, ki he kau kanititeiti mo ʻenau kaveinga. Ko e Pāti Temokalati ʻo e Motu Angaʻofa, kau kanititeiti ko eni ʻe tolu, Piveni, Fane, pea mo Māteni. Ko kinautolu pē ʻoku nau talanoa mai ʻi he hū ki Fale Alea, ke fakaleleiʻi e lao, ke fakatonutonu, pea mo fakaleleiʻi e faʻunga fakapolitikale ʻo e fonua ni. Ko e uho ia e palopalema. ʻOku ʻikai ko e palopalema ke tau ō pē ʻo faʻu ha kiʻi foʻi lao ke fakaleleiʻi e anga hono puleʻi e paʻanga fakavāhenga. Te tau ō tautolu ʻo faʻu e fanga kiʻi lao pehē, fanga kiʻi meʻa fakaikiiki pehē, ka ko e foʻi palopalema ʻoku nofo e foʻi uho, ʻoku nofo e feituʻu kehe. Ko e faʻunga ia, mo e anga ʻetau fakakaukau. ʻOku natula pē ke tau fakakaukau pehē, ke tau māʻolunga. ʻOku natula pē tangata ke nau afe maʻu pē ke fai ha meʻa ʻoku hala. Koeʻuhi ko honau kita. Ko e mahuʻinga ia e faʻunga ke sai, ke ne lava fakatonutonu, tatau ai pē pe ko hai ʻe fili ki Fale Alea. Ko e kamata pē ke ke ʻalu ki ho natula fakatangata ko e siokita, fakatonutonu ko e foʻi faʻunga. Ko e faʻunga ko ē ʻoku matavaivai. Ko ʻetau afe, ko e afe pē ʻa e tangata ʻoku afe ai pē mo e faʻunga ia. ʻOku ʻasi ia he taimi ni. Hangē pē ko e ngaahi fakatātā naʻa ku ʻosi fakamatala ʻanenai. Te u tānaki atu ai ki he, fakamolemole te u tānaki atu ki ai eni. ʻI he patiseti ko ē taʻu kuo ʻosi, naʻe toki ʻosi ko ē ngata ʻi Siulai e taʻu ni, ʻi Sune e taʻu ni. Naʻe ʻi ai e meʻa, ko e anga ko ē hono faʻu ko ē lao ki he patiseti. Ko e fuʻu tangikē pē taha tuʻutuʻuni ʻoku faʻu e lao ke tānaki ko ē ki ai ʻa e paʻanga. Pea ko e tangikē ko ē ʻoku puleʻi ia ʻe he Fale Alea. ʻI heʻenau faʻu e lao ke tokangaʻi ʻe he minisitā paʻanga. Naʻe meʻa foʻou ia naʻe haʻu ia he taʻu, he lao ko ia, he patiseti ko ia. Naʻe toe ʻi ai mo e foʻi tangikē, pea ʻoku pehē ni e natula ko ē, te u ʻoatu e fakatātā mahino. ʻOku hangē ha fale ʻoku fakatali mo e ngaahi, tānaki mai ngaahi fakatali kehekehe, ʻo fakatafe ki he fuʻu tangikē, ko ʻetau patiseti, ko e paʻanga ia ʻoku tau tānaki. ʻOku taha pē tangikē, pea ʻoku totonu pē ke taha pē. Pea taha pē mo e paipa. Ko e fakapoto eni e taha kaihaʻa. Naʻe paasi e patiseti ia ko ia, ke toe ʻi ai mo e foʻi tangikē hono ua ia. Pea afeʻi hake mo e foʻi fakatali ia ʻe niʻihi ʻo hū ia ki ai. Pea fokotuʻu mo e kōmiti ke nau puleʻi nautolu ia anga hono fakamoleki ia. Naʻe ui e foʻi tangikē ko ia, ko e paʻanga fakalelei tanu hala. Pea ko e sēniti kātoa pē mei he laiseni mo e meʻa kātoa ko ia naʻe ʻalu ki he foʻi tangikē ko ia. Ko hono fakapotoʻi ia e meʻa ko e kaihaʻa. Taha e ʻuhinga naʻe ʻikai ke u hiki nima ai ki hono tali e patiseti. Pea ʻe kei ʻomai pē faʻahinga fakakaukau pehē ia he kau māʻolunga mo e houʻeiki, koeʻuhi ko e faʻahinga mindset ʻoku ou talanoa ki ai. Ko kitautolu ko e meʻavale. ʻOfa atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ou ʻofa atu kia Piveni, ʻoatu e talamonū ki he teu fili hoko mai. Fakamālō eni kia Siaosi Pohiva, kau lea he ʻave e ngaahi lea lelei, ngaahi lea mālie, ngaahi lea fakalotolahi ʻoku tau fanongo ki ai. Toe fakaafeʻi pē ha taha, toe ha taha, toe haʻane lea, lea talamonū, toe ha taha ʻi he fehuʻi, ko e tuku pē ʻetau lea fakaʻosi pē, ʻosi pē ʻetau lea ko eni, ko ʻetau hoko atu pē ʻi heʻetau fakafofonga. Mālō. Kole pē ke fakaʻosi mai. Kole ke u hūfanga he fakatapu, ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo au ke fai pē ha kiʻi poupou. Ko e fakamolemole ʻeku teunga, ʻoku ʻikai ke sai. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki ke fai ha lea. Ka ko e tuʻu pē māfana e poupou ki he tokoua ko eni. Koloa matangi eni mei Pangaimotu. Ko ʻema lele fakataha mai mo e foha ko eni. Naʻa ku fanongo pē he ngaahi tuʻuaki ʻene kemipeini he pō ni, ʻoku manatu ki motu. ʻI he ongo mātuʻa ʻe toko taha ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia ʻia au maʻu e pō ni. ʻUhinga ko e tokotaha ko eni ʻoku pole ʻene moʻui ke ne fai ha ngāue maʻatautolu kakai fonua. ʻEtau fanongo ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko he puleʻanga, ʻoku ʻikai ke tau kei ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. He ʻoku hangē ʻoku tau siosio atu pē, ka nau lulululu tava pē. Moʻoni e meʻa naʻe lave ki ai e fakafofonga, ko e lulu tava. Ko e natula e lulu tava, ko e kaka ha foʻi toko ua ʻi ha fuʻu tava, pea ʻoku na hanga ʻo toʻo e ngaahi foʻi tava ko ē ʻoku fōlalahi, pea ʻoku momoho, pea na hanga ʻo lī ki he kakai ko ē ʻoku nau maheni. Pea ko e toenga ko ē fanga kiʻi tava ko ē ʻoku fōiiki mo ʻikai ke sai, pea ʻoku nau hanga leva ʻo lulu e vaʻa tava, ke tufi ai e kakai ko ē pe ko e kau leka ko eni he lalo tava. Ko e natula ia ʻo e meʻa ʻoku hoko ʻi hotau puleʻanga ʻi he kuonga ni. ʻOku ʻoleva kau kiʻi afe ange he meʻa ko eni. Ko e ʻosi sio ki he tafaʻaki ko ē kuo nau ʻosi mahino nautolu ia, te nau fili nautolu ia Piveni. ʻA e foʻi tafaʻaki ko ē ke fai hake ko ē ki. Ko e tafaʻaki ko ē, te nau fili nautolu ia Piukala. Tau pasipasi kātoa ki ai. Ko nautolu ko ē ʻoku nau sio mai he laivi, mo nau fanongo mai he letiō, te nau fili nautolu ia Paula. Pasipasi kātoa ki ai. ʻOku mahalo pē ʻoku fehuʻi ʻe ua ʻe toki ʻalu pē ki mui, mahalo pē te u kiʻi lea nounou pē, mahalo ua, tolu pe fā pe nima. Ka tau toki sio pē ki ai. Ko nā tā mai nukava. Ko e fili ko eni e kau fakafofonga ko eni, ʻoku ʻi ai e foʻi makatuʻunga ʻoku fili ai e tokotaha ko eni. ʻOku ʻi ai e lea faka-Nuʻusila mahalo pe faka-ʻAositelēlia, ko e opposition, ko e fakafepaki, ko e fakafepaki ki ha foʻi Tau lau ʻi Fale Alea, tau ʻai pē ki Fale Alea ʻoku mahino. Ka ko e meʻa e tokotaha ko eni ʻoku tau teuteu ko ē ke tau fili, ko ʻene hanga ʻo oppose, ʻo ne hanga fakafepakiʻi ha ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai ha tālanga. ʻOku ʻikai ko ʻetau fili ʻa e tokotaha ko eni ke ʻuhinga ke maʻu haʻatau tangikē vai. ʻIkai, ʻoku hala ia. Pe ko e maʻu ai haʻatau meʻatokoni. Pe ko e maʻu ai ha, pe ko e tanu ai hala. Pe ko e ʻai e maama ʻi he hala. ʻOku hala ʻaupito, ʻaupito ia. Ko e tanu hala, ko e ngāue ia ʻa e puleʻanga. ʻOku ʻikai ko ha ngāue ia ʻa e fakafofonga. Ko e ngaahi ko e hala, ko e ʻa e ʻuhila ko ē ʻi he hala, ʻoku ʻikai ko ha ngāue ia ʻa e fakafofonga. Ko e ngāue ia ʻa e puleʻanga. Pea kapau ko e hā e meʻa ʻoku taʻefiemālie ki ai e fakafofonga, ko ʻene hanga ʻo oppose, pe ko ʻene hanga fakafepakiʻi. Tama lea lelei moʻoni eni. Lea mahino. Fakafepaki. Ko e natula ia ʻo e tokotaha ʻoku ʻi Fale Alea, ko e tama ʻoku poto. Poto he lea. ʻOku ʻikai ko e mataʻitohi toketā mai. ʻIkai, kuo ʻosi mahino kiate au e natula e tokotaha ko eni. ʻOku ʻikai ke toe afe ia. Piveni, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi ke ne fakapulupulu koe. ʻOku moʻoni e himi 640 ʻa e Uēsiliana. ʻOi au ʻa e kelesi fakatolonga, tui mo ʻamanaki, kae hulu atu pē ha ʻofa he tolu ni fungani. Ko e tui mo e ʻamanaki, ko e ongo tama ia ki mui. Ko e ʻofa, Piveni, ko e ʻofa he kakai, ko e meʻa ia ʻoku fika ʻuluaki ia. ʻI he tohi ʻa Luke vahe 19, naʻe fononga atu ai ʻa Sīsū ʻo ne vakai atu ki Selusalema. Pea tō ai ʻene folofola ki ai. ʻE, taumaiā ia ke ke ʻilo ʻa e meʻa ʻoku kau lelei kiate koe. Folofola mālie eni. ʻE Selusalema, taumaiā ke ke ʻilo ʻa e meʻa ʻoku kau lelei kiate koe. Ko e pō ni ia, Tofoa, taumaiā ke ke ʻilo ʻa e meʻa ʻe hū e tokotaha ko eni ki Fale Alea, pea ne hanga ʻo ʻomi e lelei ki he vahe ko eni. Mo kinautolu pē ʻoku nau fanongo mai mei he ope. Kinautolu pē ʻoku nau sio, pe ʻoku laivi mai. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku fanongo mai mei he letiō, pea ʻoku mou sio mai he laivi. Taumaiā ke mou ʻilo ʻa e meʻa ʻoku kau lelei kiate kimoutolu. Ka hū e tokotaha ko eni ki Fale Alea, te mou sio ai ki he meʻa ko ē ko e fakafepaki. ʻIo, ko e kau lelei ai pē kia kitautolu. Ko e kiʻi fehuʻi pē eni ʻi Piveni, mahalo pē ʻoku fuʻu lōloa ʻeku lea. Kiʻi fehuʻi pē ʻoku ua. Ko e taimi ko ē ʻo e tanu hala, naʻe toʻo foki ʻe he kau tama nō ia ʻa e paʻanga mei he pangikē ʻo fakatau ʻaki e sāvolo mo e ngaahi mīsini mo e loli. ʻOku ke pehē naʻe toho fakaʻangataha pē ʻa e foʻi laulau miliona ko ia, pe naʻe toʻo fakakongokonga? Pea kapau naʻe tohoʻi kātoa pē foʻi silini ko ia, Pea kumi ʻaki e meʻangāue. ʻOku ou tui naʻe ʻi ai pē toenga. ʻOku ou tui heʻikai ke nau lava ʻe he kau tama ko eni ʻo ʻave ki muli, invest ki muli. Ko e mahalo pē ʻoku ʻuhinga pē ʻeku fehuʻi tokoua. Ko e fehuʻi fakaʻosi. Piveni, te ke lava ke ke tali e pilīsone ʻo hangē ko e tamai e temokalati ʻa Chris Pōhiva? Te ke lava ʻo tali e pilīsone ʻo kapau ʻe hoko atu ha meʻa pehē kiate koe? ʻOfa lahi atu kiate koe, ʻofa atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku ʻi heni. Mālō ʻaupito. Hūfanga he lea kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā mo au ke u fai atu ha kiʻi lea māfana. Mou kātaki fakamolemole pē he toe fakalōloa e polokalama, ko u hangē ko u ongoʻi ʻoku ou kiʻi loto mamahi he tamai MC, ko e lea fakaʻosi pē, ka ʻoku ou loto pē ke ʻoange ʻeku poupou kakato kia Paula Piveni. Neongo kuo u nofo ʻi au ʻi Tongatapu 4, ka kuo u naʻu tākai fala ki Haʻateiho, pea kuo finisi e lavi ia. Pea u haʻu eni au ke toe fakamoʻui ʻeku tohi mali, ke u lava ke u fili ʻia Paula Piveni Piukala. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ē ʻa e fili he uike kahaʻu, pea toe tāmateʻi leva tohi mali, kau foki au ki Maʻufanga. Ko ia, kāinga Tofoa, ko ʻeku tuʻu pē ʻo kiʻi poupou atu ʻi he houa ko eni, ke mou ʻiloʻi mai ʻetau fakaʻofa. ʻIkai ke mou misi moutolu ki ha foʻi meʻa ʻe lau mano ʻoku hoko ʻi Tonga ni. Ko ʻemau sio mai mei muli, ko e fakaʻofa, ʻa e fakaʻofa ko moutolu. Kakai masiva. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku mau ʻilo mai mei muli, hoʻomou mūnoa. Ka ʻoku mau ʻiloʻi meia Paula Piveni Piukala ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻoku hoko ʻi Tonga ni. Ko ia ai ʻoku mau lele mai mei muli ke poupou mo mau fili ʻi he kakai te nau tuʻu ʻo tauʻi e fau he hala. Kāinga ʻo Tofoa, ko e meʻa ʻe taha ʻoku mau sio mai ki ai. Ko fē fuʻu paʻanga naʻe ʻai ke fai ʻaki e tanu hala? Ko ʻemau sio ko e hala Taufaʻāhau pē ʻo lele ki Malaʻe Vakapuna ʻoku tokalelei. Ko e toenga, hangē ha fuʻu luo, hangē ha fuʻu ngotoʻumu. Ko fē paʻanga ʻoku toʻo he taimi kotoa pē he puleʻanga ʻo fai ʻaki e tanu, ʻoku ngotoʻumu ai homou hala ʻi Tonga ni? Fakaʻofa hono ngaohi kimoutolu. Mau sio, ʻoku kai pē he kau taki ʻolunga mo e houʻeiki ʻa e paʻanga ʻa e masiva, ka tau fakaʻofa pē. Ko mautolu mau ō fakapaea ʻi muli ke tokoniʻi mai kimoutolu. Mou fili ha kakai hangē ko Paula Piveni Piukala, ke ne hanga ʻo tauʻi e faihala, ka ʻikai, te tau fakaʻofa pē ʻo ka tau mate. Mau sio mai hono ngaohi kimoutolu, ʻikai ke mou misi ki ha meʻa ʻe taha. ʻI ai pē fanga kiʻi meʻa ikiiki ʻoku mou ʻiloʻi. Ka ko e peseti ʻe 80 e palopalema ko ē ʻa e kai ko eni homou paʻanga, ʻa e tukuhau, ʻikai ke mou misi moutolu ki ai. Mau sio mai mautolu mei muli ʻo ʻiloʻi homou fakaʻofa. Ko ia ʻoku mau tuʻu mai, ko au ʻoku ʻikai ke u PATOA. Ka ʻoku ou tokoni lahi he sio mai ki he ngāue ʻa e PATOA, tokoni e masiva. Ko e meʻa ia ʻoku mau tokoni lahi ki ai, ka hoko hangē ko eni ko e hopo, mau laini muʻa mai, ke tauʻi e faihala. ʻA e ngaahi meʻa ko eni ko eni ʻoku ʻikai ke mou misiteli ki ai. Ko ia ai Tofoa, ʻoku ou kole atu he efiafi ko eni pea mo Tongatapu 7 kotoa, mou poupouʻi e tangata ko eni ko Paula Piveni Piukala, ke ne tuʻu hake ʻo tauʻi e faihala, hangē ko e meʻa eni ʻoku mau sio mai. Ko e ʻuhila, ko e koloa, fakaʻofa e mamafa. 2019, fakamuimui ʻeku haʻu ki Tonga ni, ko ʻete paʻanga 100 lava ʻete kiʻi shopping. Ko ʻeku haʻu ko eni ʻo sio ki he shopping, paʻanga 100, ko e kiʻi meʻa pē ʻe fā ʻoku maʻu. Mou sio ki he vave ʻa e lele ko ē ʻa e koloa ʻene mamafa. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻikai ke mou fili moutolu e kakai totonu ke nau ō ʻo tauʻi e faihala ʻi Fale Alea. Te tau hanu, te tau hanu ʻo aʻu ki haʻatau mate, ʻe kei ngaohikoviʻi pē tautolu he kau taki. Ko ia pē, mālō. Tokanga atu e fakamālō, ko mai ia ki he faʻē ko eni, ʻi he lea lelei, lea mahuʻinga kuo ne fai he efiafi ni. Kuo māʻuloloa ʻetau polokalama he pō ni, ʻoku ou kole pē muʻa ke tau fakaafeʻi ʻa e fakafofonga he pō ni, ke ne fai haʻatau kiʻi lea ʻi he pō ko eni. ʻOku ou kole pē muʻa ke tau pasipasi mai, fakafofonga Paula ʻIleni Tuita. Mālō. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu. ʻOku ʻoatu e kole fakamolemole kiate kimoutolu he māʻuloloa e polokalama. ʻOku ou ʻilo kuo mou ongosia, tau ongosia. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e fili ko eni ʻoku tau hanganaki atu ki ai. Lahi ʻaupito pē ngaahi taimi ʻoku ou polokalama ai he ʻīsiu, palopalema, mo ha ngaahi solovaʻanga ʻo ha ngaahi palopalema. Pea ʻoku ou tangutu ʻo fakakaukau pe ko e hā nai ha faʻahinga meʻa ke u lave ki ai he efiafi ni. ʻIkai ke u ʻilo pe te u toe liliu fēfē ʻa e fakakaukau kuo ʻosi nofo ʻi he loto mo e ʻatamai e kakai. Kuo ofi e fili ia. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou fie fakamanatu atu. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe lave ki hoku ʻatamai mo hoku loto he ʻaho ʻe ua kuo hili. Ko e ʻuluaki liʻeki ki ai naʻa ku tangi. Ko e liʻeki hoko ki ai naʻa ku ʻita. Naʻa mau polokalama ʻi Haʻakame. Naʻa ku taaʻi e tēpile, he ʻoku mahino kiate au ʻa ʻetau hē. ʻIkai ke tau ʻilo. Ka ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Hopo, naʻe mahuʻinga kia au. Ke ʻoua te tau tukuakiʻi e kakai ʻoku ʻikai ke nau faihala. ʻI he fakakaukau ko ē ʻo e tuʻi houʻeiki kakai. Hono ʻomai ki heʻetau fakafōtunga fakapisinisi. Faʻo e kato kumala, folala he ʻolunga, hokohoko atu ʻa loto, foʻi ki ʻa loto. Pea hoko ē ko e natula, ka ʻoku ʻikai ko ha faihala ia. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻI ai e kiʻi tangata ʻi Tofoa ni, ʻosi saini mo e puleʻanga heʻene contract ke langa ʻa e saiti sikulu ko ē. ʻA ia naʻe toki huufi. Hanganoa ia he lockdown ni, ʻalu atu ia ki he saiti, kuo ʻosi langa ia. Langa ia he kautaha Siaina. Ko e fakamatala ko ē ʻoku ou maʻu, ko e minisitā pe ko e palēmia he ʻaho ni ʻoku involved ia ai, pea mo e kautaha ko eni. Mou sio ki he fakatuʻutāmaki. Naʻa ku lave kimuʻa ki he fakamaau lahi ko eni ko Lakiniu. ʻOku ou fokotuʻu atu, Tongatapu 7, ʻe toki ongo pē meʻa ko eni ki homou loto, kapau ʻe huki tonu ho fāmili, ʻe toki ongo ki ho loto. Kae ʻoua leva ke ke ʻohake fofonga e kakai. Hangē ko e fakalave naʻe fai ʻe Hopo. ʻOhake fofonga e kakai. Ko hoʻo sio ki he fofonga e kakai, ko hoʻo sio ki he ʻOtua. Te ne fakatō loloto ha loto feilaulau, mo ha loto feʻofoʻofani ʻia kimoutolu. Ke mou feilaulau, ke tau tuʻu talitekeʻi ʻa e vanu hanganaki mai kiate kitautolu. Naʻe fakalave ki ai ka ko e loloto ia e fakakaukau ka meʻa. Ko e nō tanu hala ko e 27 miliona hono paʻanga. Fuʻu lahi kau faufau ai ke tau fakakaukau. Pehē he ʻikai ke feʻunga ai ke ʻomai kia tautolu. Ko e nō ko eni fanga kiʻi peseti ʻe 1, ko e nō 14 miliona. Tānaki pē ia he kau pisinisi lalahi mo e kau māʻolunga, tau pehē fuʻu lahi ia. Ko e ʻave fakafalemahaki ko ē ha taha ʻia kitautolu masiva ki tuʻapuleʻanga, tau pehē ʻoku lau kilu ia, tau pehē ʻoku kei fuʻu lahi pē ia. Ko ʻene hifo ko ē ki he siʻisiʻi, ʻoku ʻuhinga ia ʻeku fakatalanoa, he meʻa naʻe totonu ke ʻoua te tau toe tangi ki ai. Meʻa naʻe ʻosi totonu pē ia, ko hono langa pē ha fakamaauʻanga, langa ha fale talitali kakai, ho meʻa hoko pē, ko e bathroom. ʻIkai ko ha meʻa ke toe fekauʻi. ʻOku ʻikai ke aʻu e silini ia ko eni ʻo 6000, ke langa ha bathroom ki he kakai e fonua, he ngaahi public place pē eni. Ka ko e hā ʻoku ʻikai ke fai ai? Mou sio ko hono veteki miliona, veteki kilu. Kiʻi 6000 ke ʻomai ha kiʻi dignity mahuʻinga ʻa kitautolu kakai. ʻIkai ke ʻomai ia. Ka ʻoku mou pehē ʻoku tau tali pē ia ʻe tautolu. Teʻeki ai ke u fanongo ha taha ʻi he ʻū felāfoaki ʻoku ne raise kimuʻa ʻi he meʻa ko eni ʻoku ou lave au ki ai. Ka naʻa ku fehuʻi, pe ko e tau hala nai he paʻanga, pe tau hala nai he poto. Ko e tali ia ʻikai, maʻu e paʻanga feʻunga ke langa ʻaki ha bathroom. Maʻu e poto feʻunga, ka ko e hā ʻoku ʻikai langa ai? He ʻoku mole ʻofa. Ko e fetaulakiʻanga ia e lotu mo e politikale ʻoku pulia. He kapau naʻa nau ʻofa he kakai e fonua, kapau naʻa nau sio ki he ʻOtua he fofonga ʻa e kakai e fonua, naʻe ʻikai ke tau toe talanoa tautolu ai. Fuʻu meʻa pē naʻe totonu ke ʻotomētiki ʻo hangē pē ko e ʻosi ʻete kai, ʻikai toe tuʻutuʻuni ʻe ha taha ke ʻalu ʻo fanofano. ʻOtomētiki pē ia. Naʻa ʻalu fakataha pē meʻa ko e ʻuhinga lelei. Ka ʻoku ʻikai ke hoko ia he fonua ni. Ko e mahino ko ē kia au, he talanoa, he ko e ʻuluaki, ko ʻene toki fuofua lave ia ko hoku ʻatamai. ʻA e fuʻu vanu ko ē ʻoku fakalilifu. He ʻikai ko ha meʻa eni ia, ko ha meʻa foʻou, ko e fuʻu meʻa fuoloa. Ka ʻoku teʻeki ai ke tau maʻu ha loto lahi ke tau fakafepaki. Ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu e loto lahi, he ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e ʻofa. Naʻa ku mālie ia, ko e ʻalu atu ko homau ʻapi, fakatalanoa ki he fineʻeiki ʻaneafi. Pea ne ʻomai ʻene kiʻi veesi. Pea u hanga pē ʻo hikihiki pē ʻa e kakano ʻo e meʻa. Toki ʻuhinga lelei ia kia au he pō ni. ʻEku fanongo he fakatalanoa he pō ni. ʻA e tuʻu hanga ka hanga fakalea ange pē, pe ʻoku tau maʻu e foʻi ʻuhinga ko ia. ʻOku ʻikai ha manavahē ʻi he ʻofa. Kae kehe, ko e ʻofa haohaoa ʻoku ne kapusi ʻa e manavahē. He ʻoku ʻi ai ha tautea ʻi he manavahē. Ka ko ia ʻoku manavahē, kuo teʻeki fakahaohaoa ʻi he ʻofa. ʻOku tau ʻofa koeʻuhi he naʻe tomuʻa ʻofa ia ʻiate kitautolu. Meʻa nofo hoku ʻatamai. Lau he faʻahinga, ko e tama loto lahi au. ʻoku ou fehuʻia pe ʻoku tau loto lahi. Ka ko e fakahinohino ko ē ʻoku mahino kiate au hē. ʻOku ʻikai ha manavahē ʻia ʻofa. Naʻa ku lave, naʻa ku lave ki hono condition hotau ʻatamai. ʻA e feinga ʻa ʻetau culture, feinga ʻetau faʻunga, feinga ʻetau ʻulungaanga, ke ʻai maʻu pē ke tau ongoʻi taʻetaau, taʻefeʻunga. ʻAi maʻu pē. Ko e fōtunga ia naʻe ngāueʻaki he kuonga muʻa, kau Sātusi mo e kau Fālesi. Naʻa nau manako ke ʻai maʻu pē kakai ke nau ongoʻi ʻoku ʻikai ke nau feʻunga. Ongoʻi ʻoku ʻikai ke nau taau. Ko e hā hono ʻuhinga? Ke kei lalahi ʻa e feilaulau ʻoku nau ō mai ke kolea ʻaki ʻenau fakamolemole. Ko au, by coincidence pē, he ʻoku kei siʻi hake ʻaku, naʻa ku manako au ki he ako. Ka koeʻuhi, ko e ʻātakai naʻe longoaʻa naʻe tokolahi. Ko e meʻa leva naʻe fai ko e tā e tepi, kau ako. He ko ʻeku lava pē ʻo ignore e tepi kau focus. Mahino leva ia ʻoku ou fakalaka ki muʻa. Mou ʻilo ʻeku ongo, ʻoku ou vahevahe pē eni. ʻOku ʻikai ke u vala taʻetaau au. ʻOku ou suti pē au. Ka ʻoku tala ia he faʻunga, ko e vala taʻetaau ia. Ke ʻai pē ke te ongoʻi ʻoku ʻikai ke ke taau. Kae ʻoua te ke toe lava ʻo lea ki heʻenau taʻetaau. Ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu kalikali. Mahino ʻaupito kiate au e fakalea ʻa Hopo. ʻOku ʻikai faihala kakai ia. Ka ko e anga ia hono condition hotau ʻatamai. Naʻa ku lea ʻanepō, meʻapango pē ko e siʻisiʻi holo e taimi. Ka mou mark my words. ʻE toki mahino eni ʻamui ange, kae vave mai. Ko e monūʻiaʻanga ʻeku sio ʻo e fonua ni. Ko e foʻi fakalelei fakapolitikale, malava ʻe ʻAkilisi ʻo fulihi ʻa e foʻi faʻunga fakapolitikale, kimuʻa ʻo fakaʻatā mai ʻe he ʻOtua e maama ko eni kiate kitautolu. Ko hono fakaʻofoʻofa, kuo tau ʻosi fakanofonofo ʻEne ʻAfio ke ʻataʻatā mei he fai tuʻutuʻuni ko eni. Kia au, talu e feinga mai kakai tokolahi ʻa, ki he kakai ʻoku nau ʻosi, ko ʻenau lue ange pē tamai, Piveni. Ko e meʻa ʻoku nofo ʻatamai ke hū pē ki he poate ʻuhila, fana kātoa kau poate. He palopalema ko eni he ʻuhila. Haʻu e taha mo ʻene palopalema kelekele ko ē. Meʻa eni ʻoku ʻalu ʻa e tamai ke hū pē ki he ʻōfisi kelekele, fana kau. Ko e fakakaukau ia ʻo e mole ʻa e ʻamanaki. He ko e hila ki hē, tatau pē, hila ki hē, tatau pē. ʻI ai e kiʻi foʻi himi, naʻa ku tangutangutu, pea ʻasi hake ki he fakakaukau. Ko e kiʻi foʻi himi ʻoku pehē ni. Veesi 4, ʻe 5, 4, 6. Vaka niʻihi ne heka ha vale. Haʻi e maea lalo ʻo mohe foʻo hake. Tō fakafokifā pe ha fakaevaha. fakapō kuo mafuli ʻa e vaka. Lī pē ha maea, lī pē ha maea. Laumālie na ka ngoto, naʻa ʻeke atu ʻa e toto. Ko ʻetau vaka fakapolitikale. ʻIkai toe kehekehe mo e foʻi himi ngai. Heka e kau māʻolunga ki ʻolunga. Ko e maea lalo, ko e maea lalo, ko e foʻi safety system ia ʻo e folau vaka. ʻOku lī naʻa vale kuo tō ha taha ki tahi. Tau fā ai ʻo piki ai. Noʻo e maea lalo, pea mohe foʻohake. Fakafokifā. Kuo tō e fakaevaha. ʻA e laumālie na, naʻa ngoto, kae ʻeke atu ʻa e toto. Ko e folau ko eni, ʻave ngaahi fuʻu nō, hala mo ha kiʻi maea lalo ʻe taha. Ua ū mai pē, homo mai pē mei he kautaha nō ua ū he muʻa ngutu e kakai. Pea ko e tau fā, pea ko e tau fā, hoʻo fānau eni ʻoku ke piki moʻui hake ai. Mo ʻauhia ai pē. Kae ʻeke toto ia ki hai? Ko hai naʻa ne fili e kau taki? Ko e meʻa ia ʻoku maama mai ki hoku ʻatamai, ʻa e monūʻiaʻanga e fonua ni. Ke tau fefaʻuhi pē mo Fale Alea mo e kakai ʻoku tau fili. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki ki he uike kahaʻu, ke tau fakatonutonu ha konga ʻetau fili. ʻOku ʻikai ke u mahinoʻi pe ko e mafasia fēfē ʻoku ʻi hoku loto, pe ko hai naʻa ne ʻomai e mafasia ko ia. Naʻa ku lava atu ke kiʻi maʻulotu ʻi Tokomololo ʻaneafi. Ko e maʻulotu naʻe ʻikai ke ʻamanekina, pea naʻe ʻikai ke u mateuteu. Ka naʻe lave loloto ʻa e fekau ʻo e kiʻi malanga ko ia kiate au. Pea ʻoku ou mahuʻingaʻia ke u vahevahe. Pehē tokua, lolotonga e faiako ʻa Sīsū he temipale, hū atu e kau faifekau mo e kau mātuʻa Siu, kau tauhi fonua, ʻo ʻeke ange, ko e mafai ʻoku ke maʻu, ko e maʻu mei fē? Ko e hā hoʻo tuʻunga? ʻUluaki fehuʻi ia. Pea ko e tuʻunga ko ia, ko hoʻo maʻu mei fē? Hono fakalea fakapālangi, ko e authority, ko e mafai. Hono fakalea fakatonga, ko e tuʻunga. Ka ʻoku mahalo ʻuhinga ange mafai. Pea ʻikai ke tali ʻe Sīsū. Ka ne toe fehuʻi fakafoki atu ʻe ia. Mou tali mai ange eni. Ko e mafai naʻe ʻia Sione Papitaiso, ko ʻene haʻu mei fē? Pea muhumuhu ʻa e kau faifekau mo e kau Sātusi. Nau pehē, kapau ʻe ʻomai mei he ʻOtua, te ne pehē mai, ka ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke mou fakaongoongo ai ki ai, hā e meʻa naʻe ʻikai ke mou fai pau ai ki ai. Pea kapau te u talaange ko e ʻomai mei he tangata, ʻe fanongo mai e kakai ʻoku nau ʻilo ko e palōfita ʻa Sione Papitaiso. Pea naʻa nau iku leva ʻo loi. ʻO talaange leva ʻe nautolu, we don't know. Talaange leva ʻe Sīsū, heʻikai ke u tali atu ʻa hoʻomou fehuʻi. Ka ko eni te u ʻoatu e talanoa ko eni. Ko e hā hoʻomou poa? Naʻe ʻi ai ha tangata naʻe ʻi ai haʻane ongo foha ʻe toko ua. Naʻa ne ui kinaua ʻo kole ke na ʻā he pongipongi ʻo ʻalu ki heʻene ki he ngoue vaine. Pea naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe ʻikai, pea ʻi heʻene ʻalu ʻo mohe naʻa ne ongoʻi fakatomala. Pea maʻa e pongipongi pea ʻalu ia ki ʻuta. Pea naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe ʻio. Pea aʻu ki he pongipongi, pea ʻikai ke ʻalu ia ki ʻuta. Pea pehē atu leva ʻe Sīsū, ko hai he ongo tama ni naʻa ne fai e loto ʻena tamai? Talaange ʻe he kau kākā. Talaange ʻe he kau kaihaʻa ʻakau ko eni, ko e tama ʻuluaki naʻe ʻikai pea ʻalu. Ko e lea eni naʻe mālie kiate au. Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e pōpilikane mo e feʻauaki te na takimuʻa ʻa e hū ki he puleʻanga ʻo e langi ʻia kimoutolu. Kāinga, ʻoku loka kitautolu fakaʻatamai. Loka tautolu fakaʻatamai. He ʻoku tau hanga ki hē, ko e puleʻanga ʻo langi. Ka ʻikai fakalaka hoʻomou māʻoniʻoni he māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi. He ʻikai ʻaupito. Pea mou sio ange ai ki hono puke tautolu. Ko ʻetau fakakaukau ko nautolu muʻomuʻa atu. Tautolu, tau feinga, tau humu atu ʻi mui. Ko e meʻa ia ʻoku ou ongoʻi. Meʻa ia ʻoku ou ongoʻi. Naʻa ku lave ʻanepō, ʻikai ko ʻetau palopalema ʻatautolu ko e siʻisiʻi e silini ke fai ʻaki e loto e kakai. ʻIkai ko ʻetau palopalema ʻatautolu ko e ʻikai ke ʻi ai ha poto ke fakakaukauʻi ʻaki e 0.1. Ko ʻetau palopalema, he ʻoku ʻikai ke nau lava sio ki he ʻOtua ʻi he fofonga e kakai. Fakaʻosi ʻaki. Himi 622, veesi 2. Tama folau. Tama folau ke hanga mai. Ko e kaveinga au ki langi. ʻOua ʻe ʻuli he meʻa kehe. Ngaahi kaveinga fakahē. Ke ke kaveinga ʻaki au ko e feituʻu, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Siʻi fetuʻu, toki fetuʻu, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Te u toe fakalea pē. Tama folau. Ke hanga mai. Ko e kaveinga au ki langi. ʻOua ʻe ʻuli he meʻa kehe. Ngaahi kaveinga fakahē. Ke ke kaveinga ʻaki au, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Siʻi fetuʻu, toki fetuʻu, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Ko e ʻuhinga ia ʻeku kaveinga ʻaki e meʻa ʻoku ui ko e pule lelei. Ke hoko mai ho pule, ko e pule lelei ia. ʻO hangē tofu e meʻa ʻoku hoko ʻi langi, ke hoko muʻa he puleʻanga Tonga. Ke fakakaveinga ʻetau folau ki he feituʻu ngingila ʻo e pule lelei. Ko e kiʻi kaveinga eni ia naʻe motuʻa pē ia heʻeku mavahe mei Tonga ni ʻo ngāue ʻi Fisi he 2005. Meʻa naʻe tō loloto ʻia au, pea naʻa ku tohi pē ia ʻe au, ʻikai ke u fuʻu fakakaukau ki ai. Fili ha puleʻanga ʻoku langa ʻi he makatuʻunga ʻoku tolonga mo tuʻuloa. Ka ʻoku taha pē. Naʻe lave ki ai ʻa Kēnolo. Meʻa fakatupu melino, meʻa ko e vahevahe taau. Meʻa tolonga ko e pule lelei. He kapau te tau maʻu e pule lelei, maʻu e vahevahe taau, maʻu e melino, he ʻikai ʻi ai ha taha ʻe liʻekina. ʻOku ʻi ai ʻeku tui ʻaku. Ko e mangafā naʻa tau fou mai ai, naʻe design from a invisible hand. ʻIkai tau teitei misimisia. Naʻe ʻata ko e foʻi, pea naʻe ʻata ko e manuki, pea naʻe ʻi ai ʻa e sio mole ʻamanaki. Kae ʻikai te tau lavelaveʻiloa. ʻIkai te tau lavelaveʻiloa ko hotau fakamoʻuiʻanga ia. Naʻa ku talanoa ʻanepō, he kapau naʻe ʻikai hoko e foʻi hopo ko eni, ke hū mai ʻa e talaketi ʻo fakakaukau ia ko Saia au. Ke ne hanga ʻo ʻomai ki he fakakaukau ʻoku ʻi ai e palopalema ʻa e tuʻu ʻa e pēnolo mo e fakamaauʻanga. ʻIkai ʻaupito ke tau toe sio ki he lipooti ko eni ʻa ʻAsika. ʻIkai ʻaupito. ʻOku ou fakapapau atu. Ka ko e lipooti ʻa ʻAsika, naʻe makatuʻunga ai hono pāʻusi ʻetau konisitūtone heʻetau liliu. Ka ʻoku ʻikai ke u tui naʻe fakaʻilo kiate au taʻe ʻi ai hano makatuʻunga. Lava hoku fatongia ʻaku. Kuo ʻosi fai ʻeku ngāue fakautumauku ki ai. Ko moutolu eni. Kapau ʻoku mou fiemaʻu ke tutupu hake homou fānau ʻi ha ʻātakai ʻoku melino, pea tolonga pea tuʻuloa ʻetau langa fonua, pea mou fili ʻa e kaveinga ʻo hangē ko e himi ko eni. Tama folau, hanga mai. Muimui kiate au ki he kaveinga ʻo e pule lelei. Koeʻuhi, maʻulōloa e pō. Te u fakanounou ai. Kau fakaʻosi atu pē ki he foʻi talanoa ko eni. Mahalo pē naʻa toe ʻi ai pē ha faingamālie. Ka ʻoku sai pē, ʻoku lahi pē ʻū polokalama letiō, ʻoku ou polokalama maʻu pē, 91.5, Viponi, RTTI. He naʻe toki lave kātoa e ʻū meʻa ko eni. Ko e ʻuluaki ʻaho naʻe lave ai ko ʻeku ʻatamai naʻa ku tangi he lele polokalama. Efiafi pē ko ia ʻemau polokalama naʻa ku ʻita. Naʻa ku ʻita he ʻoku ou sio atu ki hono pāʻusi ʻetau hanganoa, tau mūnoa. Fie fakaʻosi ʻaki pē, ʻi he kiʻi palōveape ko eni. Palōveape ʻa e kau Vietnamese. ʻA e mahuʻinga ke tau fakafoki ʻetau fakakaukau ki he mangafā ko eni, ki he tokotaha naʻa ne tō e fuʻu ʻakau ko eni. Ko e ʻamanaki pē ke ke pakiʻi ha foʻi ʻakau. Fakakaukau loto, ko hai naʻa ne tō ia. Fakakaukau loto, ko hai naʻa ne tō ia. Ko e fili Fale Alea ko eni toko 17 mei he kakai. Ko e fua ia e fuʻu ʻakau fakapolitikale naʻe tō ʻe ʻAkilisi ʻi heʻene feilaulau. Pea neongo e feinga e tokolahi, pea nau pehē, kuo mole ʻa ʻAkilisi. Ka ʻoku ou fakapapau atu, ka ne taʻeʻoua e feilaulau ʻa Kirisi, hanga reverse fakafoki ʻo pehē, toʻo pē hono sino. Ka mou sio ange ki he teke, pe naʻe ʻi fē. Pe te tau naʻu, pe te tau mei ʻi fē. ʻUhinga ia e tuʻu fakakalikali ʻo kei taukaveʻi ʻa e ngāue ʻa e PATOA. Naʻe ʻi ai e polokalama letiō ʻe taha, fetuʻutaki mai Nōpele kia au. ʻOsi pē ʻa e polokalama, ʻo ne fakalea naʻe pehē ni, ʻoku ou fie fakatonutonu atu hoʻo pehē ʻoku fiemaʻu ke taliui e kau taki ki he kakai. Hala ia, ʻa ʻene tamai leva kia au. Fiemaʻu ke taliui e kau taki ki he ʻOtua. Ka ke sio ki he pauʻu kau meʻa. Mou sio ki he pauʻu. Faingofua hono ʻai hono ʻOtua he ʻoku ʻikai ke nau sio nautolu ki ai. Kapau ʻoku te hangē ko e meʻa ʻoku lave ki he ʻatamai ʻo hopo. Kapau heʻikai te ke lava sio ki he fofonga ʻo e ʻOtua ʻi he kakai, heʻikai ʻaupito. ʻIkai ʻaupito. Kapau ʻe pehē ʻe ha taha, ʻoku ou ʻofa ki he ʻOtua, ʻosi ʻoku ne fehiʻa ki hono tokoua, ko e loi ia. Te ne ʻofa ki hono tokoua, he ko ia ʻoku ʻikai te ne ʻofa ki hono tokoua, ʻa ia ʻoku ne mamata ki ai, talaʻehai ʻoku ne lava ke ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ia kuo teʻeki ke ne mamata ki ai. ʻE anga fēfē ke ta taliui ʻa e kau taki ki he ʻOtua, ʻoku teʻeki ke nau mamata ki ai? Ka kapau te nau taliui, kapau te nau taliui ki he kakai, ko ʻenau taliui ia ki he ʻOtua. Leveleva mai. Tokoluʻu ka haʻu pē, fai ʻetau fili. Hangē ko e meʻa naʻe pōpoaki ki ai ʻa e fakafofonga, kuo lava mai ia, toe ni ko e mo au. Ko e holo pē ko eni te tau fili ai Tofoa. Haʻu ʻo fakasio ʻa e fika ʻo Piveni Piukala te tau fili ai. Ko ʻene pōpoaki ia kiate kitautolu. Kuo lava ia, lava ʻene ta faikehekehe, toe ni ko e mo au. Taimi tatau pē ʻoku ou fakalōloa, fofonga atu e sea, kōmiti, fakamālō loto mai kiate kimoutolu. Ka mou lava mai ʻi he efiafi ni ke fakakoloa mo ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Mau loto lahi ai pē, loto lahi ai pē fakafofonga, ka mou meʻa mai. Toe pē ngaahi ʻaho siʻi, tau siʻi tonu mei he fili. Ka ko e kahaʻu, ko e ʻaofinima ia, ko e ʻaofinima. ʻOku ou kole pē eni ki he tangataʻeiki faifekau, ke ne meʻa mai muʻa ʻo fai ʻetau tuʻu tuku, mo ne kelesi ai pē ʻetau feohi ko ē ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole pē ke tau pasipasi e tangataʻeiki faifekau, meʻa mai, kelesi ai pē. Mālō. Mālō. Te u fai ʻetau lotu. Pea mo e puke faingamālie ko eni. Fakamālō atu. Piveni, kae ʻumaʻā hoʻo kau muimui. Hoʻomou afe mai ki he kelekele ʻo e siasi, hala maʻu koula, hoʻo lotu ʻaho, ʻo fakakau atu ia ʻi he konga hoʻo kemipeini, pea ʻoku ou fakafofonga atu pē e siasi, pea mo e vāhenga ni kātoa, ʻofa lahi atu kiate koe, mo ʻemau talamonū atu ʻi he teuteu ʻo e fili. ʻOku ou feinga nai ke u fakamamaʻo ki he ngaahi lea ʻoku hiki ʻi hoʻo fakamatala. Pea u maʻu e kiʻi lea ko e filiʻi puleʻanga ʻoku langa makatuʻunga ʻo tolonga ʻo tuʻuloa. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku loto, ko e puleʻanga tolonga mo tuʻuloa puleʻanga fē? Puleʻanga ʻoku tuku ʻia hai? Pea ʻoku mahino pē ia mei he folofola ʻoku fele ʻeku talanoa ia. Ko e langa ko ē ʻa e ongo tangata, langa taha he ʻoneʻone, tō mai matangi, movete. Langa he maka, tuʻuloa, tolonga. Pea ʻoku ou tui, ʻoku fanongo mai au hoʻo kiʻi lakulaku, ʻosi e ʻuta ʻoku ʻi ho ʻaʻau. ʻOku ou pehē, ʻe tonu ke hū ia ki Siaʻatoutai, ʻo ʻave ʻo fili Fale Alea. Mālie ʻaupito ʻene lakulaku ʻana mai potu folofola mo e veesi himi, hono ʻaʻau e fakafofonga. Fakafiefia ʻaupito. Paula, e koloa lelei ʻoku fakavaʻe ʻaki hoʻo teuteu ke hū ki Fale Alea. Ko e hū ki Fale Alea ʻoku tonu ke fakatoumata. Ka ʻalu ki muʻa ʻoku mahele, ka ʻalu ki mui ʻoku mahele. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke tuʻu hele he hū ki Fale Alea. ʻOku fakamālō atu ʻaupito. Ko e makatuʻunga lelei ʻaupito, ʻoku fanongo ki hoʻo fokotuʻu meʻa, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha makatuʻunga ʻe pau taha. Ko e pau ke te tomuʻa langa ʻe kita kita ʻia Kalaisi, pea ko ʻene toki tuʻuloa ia. ʻEte fakakaukau, fiefia ʻaupito ngaahi lea. Sio pē he kakai ʻo ʻilo ʻa e ʻOtua. Saame 27 veesi 7. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Tokonaki ha ivi ʻa ho loto. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Ko e tangata Fale Alea lelei ʻoku sio maʻu pē ki he ʻEiki. Maʻu ivi ai, maʻu founga ai, pea ʻoku ʻamanaki lelei ki he meʻa kotoa pē. Fakamālō atu, mālō ʻetau ikuna e fatongia ʻo e pō ni. Pea mo e fakatau, fakafetaʻi, fakatau lotu. Fakaafeʻi pē tautolu. Kapau te tau ʻeke he taimi ni, tapu mo e ʻOtua, ʻOtua, ko hai te ke fili ʻa e toko tolu ko eni ke ne fakafofonga ʻa Tongatapu 7? Ko Paula, pe ko Kaunanga ʻoku fakafofonga, pe ko e fakafofonga ʻe taha. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke u lava fakapapauʻi pe ko hai ʻe tala mai he ʻOtua ke fili ai. Sai, te u fokotuʻu atu, vahaʻa taimi ko eni, tau ō ʻo lotu. Ko e meʻa ʻoku tau tui te ne fakamaama kitautolu, ko ʻetau lotu. Ko e taha ia e ngaahi himi ʻa e Siasi, 629. Lotu kāinga, ʻoua ʻe fiu. Lotu kāinga, ʻoua ʻe fiu, ko e ʻEiki ʻe tali mo ʻOtua Māfimafi, kuo ke akoʻi kimautolu, ko e moʻui lotu, ko e taha ia ʻo e fatongia te ne tokoniʻi kimautolu ʻi homau ngaahi mafasiaʻanga. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki hilifaki hono ʻuha. Lahi e ngaahi fakamatala, tuʻuaki e ngaahi lelei kehekehe, pea ʻoku feongoʻaki he ʻea, televīsone, mo e ngaahi tapa kehekehe ʻa e ngaahi tuʻuaki ʻo kinautolu kotoa pē kuo nau kole ke fatongia faka-Fale Alea. ʻOtua Māfimafi, mau fakatauange pē ko e koloa kuo mau taʻimālie ai he pō ni, tuku ke tokaloloto ia homau loto. Pea tuku ke fakatafe atu ki ʻi vāhenga 7. ʻA e lelei ʻoku tuʻu atu ʻe hoʻo tamaioʻeiki, mo ʻene palōmesi te ne fai maʻa e kakai kotoa pē ʻo e vāhenga 7, ʻo ka ne fakamaʻu ʻa e faingamālie ke ne fakafofongaʻi. ʻA e feitaulalo ʻa e ʻAfiona, tāpuaki mai hoʻo holi, mo e feinga, ʻoku ʻikai puli ki he ʻAfiona. Ka ko hoʻo tamaioʻeiki, ʻoku ke finangalo ke ne fai hono fakafofonga. Pea ʻoua naʻa taʻofi. Kae fakaava e matapā, pea ke fakaai mei langi. Fakafoki hao, siʻi kāinga fakataha pē, kuo nau afe mai, mo e kau fakataha he pō ni, mālō kinautolu, ngaahi fefonongaʻaki, ʻave hao kinautolu, siʻonau ngaahi loto fale, ngaahi fāmili, maʻu ha mālōlō feʻunga he pō ni, fakafoʻou. Moʻui, ʻoku ʻikai ko e ʻaho na, mau teu mo ʻamanaki, ke fakakakato mo ngaahi fatongia. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e love ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻa e fakafofonga, mo kimautolu kotoa pē, pea fai ke taʻengata. ʻĒmeni.